Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le kelope o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao matagofie, le taeao manino, le taeao totoa, taeao ua faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu aemaise o le matou ola. Le aso Lulu, 21 o Tesema 2022, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai foi i paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai. Le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitamasoalii. Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavaii Naea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Ia, malo lava foi le usuia o le fono le Ekalesia AOG Palagi i le vaiaso na tuanai nei. Ia, malo le usufono i a outou susuga i faafeagaiga ma nai o outou faletua, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo i Samoa, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lou Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo foi le usugafono i le aso ananafi, malo foi lau faamalo i lau Afioga foi i le sui usufono, le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai Faatoatoa, ia aemaise foi o le lavapapale, aemaise o le usugafono a le HRPP i le aso ananafi. Le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, ia aemaise le tupu o le atunuu ma ee o le atunuu o lo o lagolagoina le tautua Samoa, aemaise le tapuaiga a tama ma tina matutua i laoa ma maota, malo le tapuai ia te outou. Tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o le atunuu. Lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Matamuafaali'a ma le tausi ia Jacinta, Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini. Faapea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, tina matua ia Olele Matapula Trish, Lemusu Muaulu Lelei Leota, faapea foi le aiga Saipele Kome ma le faletua ia Anofale Telesia Sekolatika. Malo le soifua manuia Telesia. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, Paliitele Muagututia Punaolo Tago, faapea foi Siliua Vaasila, Maasili Ifiti Fulisia Inuatele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, good morning. Faapea foi Lufipo Lepa Tuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito, faapea foi ia Manualii i Aso Fa, Tauvao Rivo, good morning Pitone, Tauvao Esekia, faapea foi le tina le tausi ia Sita Sione, Taatitimoki Siota, faapea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, Siatagaia ma le tausi Lori ma le aiga Pupuifatu Elia, Tauiliili ma Filipina, faapea foi Tausili ma le faletua ia Upu, Tama matua ia Faanaea Upuolevavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii, good morning. Maria Akiau, faapea foi Vaitovi Filemoni Motu Elia, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli, Faleula Fatialofa. Malo le soifua manuia i lau Afioga Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Fafagu Alamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Pule Lealofi. Agaga faaaloalo faafeiloai foi le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Ia, faamanuia le Atua i galuega o lenei aso, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, good morning. Faapea le afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, malo le soifua manuia baby. Sione Seloti Ese ma Tupuola, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, good morning. Muafiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva, afioga i le faletua ia Julia Moli, faapea foi Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo, faamanuia le Atua, feagai ai pea ma galuega faigata. RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu ma le tausi ia Lua Timutito, Toalima Pope, faapea foi le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blakelock, le tina matua ia Silulu Elia, malo le soifua manuia Silulu. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana, good morning. Faapea foi Tologata Amata Fai Samuelu Avito. Ia, tama matua ia Faigafa Misi Kei Mafuta mai Niu Sila, Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu Mafuta mai Queensland, Faamaoni Akape, pea foi ia faletua ia Feagai, Lofi Posi ia Moape Lua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga ma Afuta mai i Alaska, pea foi Toa Niko ma le faletua ia Florina, Tiosa Faatonu Niumata, good morning, pea foi Atalina Patiole Stawa, Maumau Salafa, Toatele Viko ma le faletua ia Sauoo Viko, Tuao Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa Malau Brown, good morning, pea foi Masoe Misa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tilesa Maka, Tooa Mataio, Sunrise Tower, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, pea foi Afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia, ia ma le faletua lalelei ia Moananu. Good morning. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Good morning, Diane. Taua Amituanai Fesili ma le faletua ia Lisi Amituanai Fesili, Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliu Mai, Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini. Good morning, Roini. Faafetai lava le tusitusi mai. Tai foi mo faamanuiaga. Tapuai le fau pepa, Tapuai le fau ma le tausi ia Pepa, good morning. Pea foi Loto and Tofi Ioanes Tower, Eseta Tamala, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, Ross Tuile Tufuga, good morning. Pea foi Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua ia Tania Sinao le Vaiana, good morning. Pea foi Tina ia Uliuli Tavai, Lifa Loa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning Lemusu ma Tina. Pea foi le fetalaiga ia Tupai le Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina, good morning. Malulupe ma le faletua, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, pea foi le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia aemaise foi le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Mafuta mai Niu Sila, ia aemaise o paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le maua suafa a o lo outou mafuta mai. Faamalo soifua manuia i lenei taeao fou, aemaise i latou o e ita lenei polokalame, ia maua se taeao fiafia mo outou. Ia, vaai po o ai e sao a o ai e sese, ia ma le oso ai fua o lou ita. Ia, a o le tatou finauga, finauga i le amiotonu, ia aemaise o le manuia o nai o tatou aiga i Samoa. Ia, i luga o le matou api o foliga, faafetai tusitusi faaaloalo mai nei taeao fou ia te outou uma. Ia, o le fetalaiga ia Limu Fonoti, Faaulutalii Talataina, malo soifua maua lau Afioga Toleafoa ma le tausala, alofa atu ia oulua ma le polokalame. Merry Christmas and Happy New Year to you all, your family, whanau, alofa atu, Tupai, Tupai Matuna, faafetai tele lava Tupai Matuna ia, mo le faamanuiaga. Aemaise foi o le faafeiloai faaaloalo mai Veta Arona. Faatalofa atu le agaga faaaloalo i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, pea le tausala i Nuu Savainaea, tatou inisinia ia Michael, aemaise le tatou au faasoa po o le lagolago i le fai o le amiotonu a le Atua. Blue Heart, God bless. Maota Samoa, viiga o le Atua, faafetai. Arieta Safiu, faafetai tele mo faamanuiaga ma le tapuaiga. Le Afioga ia Tui Faasisina Birkin Tauvao Hido, Merry Christmas! Faafetai tele i lau Afioga Tui Faasisina. Good morning from Apolima, Masiofo Iliganoa, Ainuu, faapea Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, malo, malo lava le soifua maua, ia, aemaise foi o le feasiasiai i nuu ma afioaga, ia, po o faasinomaga foi na soifua ma ola mai ai. Malo. Le aumata Puiti Heni Uelese, good morning. Malo le maleifua mai Samoa ma Ausetalia, malo foi i lau Afioga Leusu, malo le soifua manuia ma le lagi mama, faamanuia le Atua i lua Afioga, viia le Alii, nei taeao matagofie, God bless, alofa atu, faafetai tele. Manuia foi lenei aso Heni. Iakopo Marina Falefatu, taeao manuia, lau Afioga Ainuu aemaise lau Afioga Toleafoa, matagofie le polokalame o lenei taeao, agalelei le Alii, galuega o lenei aso, alofa atu mo oulua, ia ma Ana Heart, e iloa ai foi le agalelei o le Atua, faaalia ai le agalelei o le Atua ia Iakopo i lenei foi taeao, faafetai. Livingstone Auelua, manuia le polokalame i lenei taeao fou, God bless, faafetai tele lava Livingstone, manuia foi lou aso. Ia faapea foi ia tatou faatalofa lea o Siegfried and Koleti Changi, taeao manuia Toleafoa ma le tausala o le Maota, ia ma lana tapuaiga Blue Heart, faafetai tele lava, manuia foi lou aso. And my best, Joyce Leau, ia o ana tapuaiga masani lava, faafetai tele lava Josia, ia manuia foi lou aso. Tita Tuala, faatalofa i lau Afioga, malo le tautua. Good morning from Wellington, manuia le tatou polokalame i lenei taeao, God bless, Blue Heart, faafetai tele. Angela Masoe, taeao manuia, lau Afioga Toleafoa, se i toe tuku ae i lalo le mea. Ma le tausala ia Ainuu, le Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless you all, manuia le polokalame i lenei taeao. Toleafoa oso mai ka alofa atu, lenei taeao ma le atalii ia Mike, mafuta mai Melepone, faafetai tele lava Angela, manuia foi lou aso. O Ata Talamatavao Patiole Stars, good morning, beautiful tausala, Ainuu, le afioga ia Toleafoa, faafetai tele uso, po o fea mea ua fai ifo ai ou vae, pe ua toe foi mai i nei, ia faamanuia lava le Atua. Uso ia Timu Auvaa Tito, good morning beautiful tausala, Toleafoa, also Mike, alofa atu, ia manuia foi lenei aso, Timu, pea foi Melania White, talofa maota o viiga o le Atua ma le mamalu o le au faafogafoga, Blue Heart, alofa tele atu, faafetai. Faapea foi Malo Peleseuma, talofa Ainuu ma Toleafoa ma Mike, manuia le polokalame, o lo o timu matou i Ueli. Ia, faamanuia atu foi le Atua, manaia foi le timu e faamama ai le ea. Ia, Faaumu Elive, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao matagofie, Afioga Toleafoa ma le Afioga i le tausala o le Maota Ainuu, lau susuga malo le faamalosi, malo le tautua atunuu, faamanuia le Atua, manuia tele le polokalame i lenei taeao, faafetai tele lava, manuia foi lou aso. Ia te oe le faletua Faaumu, faapea foi Atalina, lea ua toe foi mai, at work now sis, ia malo, malo lava malaga manuia, ia manuia foi galuega o lenei aso, faapea foi Arona Celebration Ball, faafetai mo le tapuaiga. Toleafoa, ia o le matou au tusitusi lena ua mafai ona mafuta mai i luga o le matou api o foliga i lenei taeao, a o le agaga faaaloalo e le tuua le faatalofa, le faafeiloai faaaloalo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo. Ia o le foi na tuuina atu i ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, e ane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga i le Tupailoa, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei, a o tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua maua i lenei taeao. Malo le usu Toleafoa. Ia malo foi le lagi e mama Ainuu, lea ua uma ona e faatalofa foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu i lenei taeao, aemaise foi ia toe alafai mai i fanuga malu o le taeao. Ia sii le viiga ma le faafetai i le Atua. O le agaga lena, fiafia e faalogologo atu, toatele mai o le tou mafutaga i lena itu. Ia, o le matou mafutaga foi o le augafaapae foi ia Paula Banks, lo faatalofa mai le Tapaau Faasina ia Toleafoa faapea foi le tausala Ainuu Mike, aemaise foi paaga masani a le tatou polokalame. Viia le Atua i lenei taeao fou. Ia faapea foi ona faatalofa mai foi i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le faletua, faapea foi le Vaega Faaupufai a le HRPP ma tatou sapola uma. Viia le Atua i lenei taeao fou. Ia faapena foi Revelation 14, faatalofa atu foi ia Ainuu, le susuga ia Mike, manuia le tatou polokalame. Toleafoa, faafetai Tama i le lagi o lo o maua pea le ola ma le malosi, good morning. Ia, faamanuia foi Paula Banks, faamanuia foi le Atua i le sauni atu mo le mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. Ia alo i ou faiva, manuia le upu tolefua, faafetai. Revelation 14, faatalofa atu foi le Taitai Sili faapea foi le mamalu o le HRPP. Faletua ia Upulasi Mauala Leaana, talofa, taeao manuia lau Afioga Toleafoa ma Tausala NU, Afioga ia Atatanoa Tesa ma le Susuga ia Mike ma le faletua, ia aemaise foi tatou paaga masani. Manuia le faasoa i lenei taeao. Ia o le matou vasega lena NU i lenei taeao, faatasi mai foi e tusa foi ma tulaga masani e pei ona e faaaloalo mai ai. Tailave. Malo le saunoa Toleafoa, malo foi le tusitusi mai i luga o le tatou YouTube. O lea foi ua mafuta mai Maria Georgina Uelese, good morning from Bay of Plenty. Manuia le polokalame i lenei taeao ia te oulua Beautiful Tausala. Ia faafetai mafuta mai Maria, manuia foi lou aso. Ua ou manatua Toleafoa lenei taeao i le faafeiloai foi i le mamalu o le atunuu. Merry Christmas and Happy New Year. E i ai la le isi alii na e le i leva ona sau mai Samoa Toleafoa. Sau tonu lava la i vaitaimi nei i aso fiafia. Ua o nei la ma lona uncle foi lea e talaau. Ia e faalogo lava la le taulealea, tuitui e lona uncle le faitotoa, ia ma tala mai loa le faitotoa i le palagi faapea loa le uncle, Merry Christmas! Ah. Ia, alu lena vaiaso na o le Merry Christmas lava. Ah. Ia o le mea loa la ua faapena foi ma, o le tuitui mai lava, ua alu loa la le taulealea tuitui, na tatala mai lava e le faitotoa faapea loa lea ma le tala a le taulealea, Merry Christmas! Ia, Ia, mataulia foi tatou Toleafoa e ese le faataua i le mea lea o le faatalofa. A. Ia, Toleafoa, ua uma le uma le Kerisimasi, kau le ia Ianuali, o la e fai lava le galuega lea, na o le tuitui lava tala mai le faitotoa mai, Merry Christmas! A lea ua Ianuali le mea, a. Tusa pe se taavale e fina le ua ua le iloa omi vae taofi a. Ia, faalogo fai mai loa lea o le ako, ae, atalii, aua ke toe faia le upu nga Merry Christmas. Oi ae a, o lea ua sui, ua uma le Kerisimasi, lea ua tau tausaga fou. Fai loa lea o le, o le a la le upu e fai, Happy New Year. Ia na kuikui mai, Happy New Year. O le mea ua oo lava ia Fepuari la e Happy New Year. O le mea, o le mea foi la lea e faafeiloai mai ai le tatou, le tatou tusitusi i lenei taeao. Ia Merry Christmas. Ae, Sa tatau ona faapea, Merry after Christmas. Ia tatou maua se Kerisimasi fiafia. Tatou o le fiafia lava ma le ata, ae a faanoanoa. Ia fai mai le Tusi Paia e vave ai ona mago ou ivi. Aua la le faamagoa ou ivi ae faasusu e ala i lou ata. Ata le foa. Ia foi lenei a mamago ou ivi e toe tu mai le aso i gataaga. A le mamago la ou ivi a, ua asusu ou ivi a. E tusa pe vaai atu e leai se tupe Merry Christmas. Tusa pe vaai atu ua tau utiuti le faasoa e le i toe oo mai isi isi aso faigaluega Merry Christmas pea. Merry Christmas faasoloatoa le mea e maua ai le fiafia. Ona le vaitaimi a lea ua i ai tatou i lenei vaitau Fina i le le taugata o le soifuaga, a, lea foi na faalogologo atu foi ananafi ai Olo. E matautia alii le. Ioe, pe se i uma la le malu taeao a, ona tatala atu lea o lou faanoanoa e uiga i le faalogologo i le fono i le aso ananafi. A lea foi ua faafeiloai mai ia Falua Keola, good morning family. Ia Merry Christmas Falua Keola. Ia ae Mike, mai se viiga o le Atua se i tatou faafeiloai ai ma le tatou au tusitusi, aemaise foi le tapuaiga a matua i laoa ma maota, tatou faasolo ai lea i le malu taeao, pei ona saunia e le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Oi 5 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia, viiviiga o le Kerisimasi ma viiga o le Atua, taunia e le aufaipese Katoliko mai Taufusi, pei ona outou maimoa ma silasila mai ai. Ia, Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai tele lava Inu mo le avanoa, e faapena foi ona faatino ai se tasi foi o vaega taua o le tatou polokalame, ia o le mafaufauga faaleagaga, ia po o le tatou faasoa foi faaleagaga e ala i le malu taeao faaleagaga i tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tufaafine ia Keriso. O lenei la, lenei la taeao po o lenei foi aso, o le aso 21 lea o Tesema le 2022 i Sini i Ausetalia nei. O le manatu po o le tatou mafaufauga po o le tatou faasoa faaleagaga ua faaulutala, o le aso lenei ua faia e le Alii tatou te olioli ma fiafia i ai. O le aso lenei ua faia e le Alii tatou te olioli ma fiafia i ai, i o lo o tusia i totonu o le Salamo e 118, ia lona fuaiupu e 24. A o le tatou tusi faitau la, autu ai le tatou mafaufauga i lenei aso, e maua mai lea i le Filipi e 4, a lona fuaiupu e 4, e faagata mai i le fuaiupu e 7. Faamolemole Ainuu, pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu, ia outou olioli. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai outou loto atoa ma o outou mafaufau ia Keriso Iesu. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga o faalogologo ia le nuu o le Atua, ia le mamalu o le aofia o le tatou manatu aoao, ia outou olioli i le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. O le manatu aoao lena o le a tatou agai i ai, ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu, ia outou olioli. Mea lea Samoa e tupu ma ee ma tama ma tina le mamalu o le au faafofoga aemaise lava paaga masani o le tatou Maota Samoa viiga o le Atua. Ou te toe faatalofa atu foi i lo outou paia ma le mamalu maualuga i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama. O le tatou tusi faitau lena o lenei taeao ua na o le fa lava fuaiupu. Ae i ai le talitonuga o le tele ia o le oa ma le tamaoaiga faaleagaga tatou te maua mai ai. Aua lava lenei vaitau o le Kerisimasi, ia po o le vaitau foi o le fiafia ma le olioli. Aua ua fanau mai mo i tatou le Tama, ua foaina mai i tatou le Atalii, e lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Pei ona faamauina i totonu o le tusi o Isaia, ia lona fuaiupu, ia po o lona mataupu e 9, a lona fuaiupu e 6, o lo o faamauina ai. Me lea Samoa le tatou see atu i loa i le tatou malu taeao. O le vaega o le tusi lea sa tatou faitauina e amata lava i le fuaiupu e 4. Ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu iā outou, olioli. Ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu ia outou olioli. O le manatu aoao foi lena o le a tatou faasoa i lenei taeao, ia outou olioli i le Alii e le aunoa. O le manatu a Paulo, ina ne i te i lava ua misi ia te i tatou le taua o lana faamalosiau, lea ua ia toe faapea mai ai, Ou te toe fai atu, ia outou olioli. O le tusi lenei a le aposetolo i le Ekalesia i Filipi, Sa tusia i ai o ia i totonu i le falepuipui i Roma, ma e taua tele lo tatou manatu o lea mea. Ona faapea o tatou i Samoa, e faigata tele i se tagata o lo o saisaitia ma falepuipui pe sauaina ona o i ai sona agaga fiafia e faaali ai ni mau faalaeau faapea foi le faafiafia loto ma le faalototele i tagata. O le agaga lena sa i le Aposetolo Paulo ina ua falepuipuina ia. Ia faigata tele ia tatou se tagata e falepuipui ae taumafai e fai mai ni faalaeiau ma ni upu faafiafia. A o lenei Aposetolo, ina ua tatou faafofoga ai pei ona faitauina le Filipi. O nei foi upu ua tatou iloa ma mautinoa ai le tele o le faatuatua o lenei tagata o Paulo i le Atua ma Iesu Keriso. Lona faapea mai la ia tatou olioli i le Alii, e le aunoa, o lona uiga, o aso ma taimi uma e tatau ona tatou olioli ai i le Atua ona o Keriso Iesu, lea o le a tatou faamanatuina nei Lona aso soifua. E talitonu le manatu o le toatele o lo o i ai mea o lo o tutupu i o latou soifua ma o latou ola ua le mafai ona tatou olioli i le Alii e le aunoa. Peitai, o oe ma au, e mafai lava e taua ona olioli i le Alii e le aunoa. Aua o le Atua, o le faamaoni lava Ia. E tumu le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava. O lo o ia te Ia manuia uma ma le filemu mautinoa. Na te le tuulafoaiina i tatou i le tele o aso ma taimi. Po o le a lava se mea e tupu mai i lou soifua ma lou nei ola, po o a lava faafaigata, po o ni faapei e tupu mai, ia e manatua o lo o i ai lou Atua. E alofa pea lava pea o Ia iā te oe. O le Faaola na maliu mo oe, ma Lana poloaiga ou te iā te oe pea i aso uma. O le mea lea e tatau ai ona tatou olioli iā te Ia e lē aunoa, ma ia tatou saga olioli pea i le Alii. Ia, lea le au faafofoga e, e le na o le olioli, e le na o le olioli o lo o faataua mai i le vaega lenei o le tusi sa tatou faalogologo ma faitau i ai. Fai mai le aposetolo Paulo faapei o nei i ai i le falepuipui. Saunoaga po o fetalaiga ia a Paulo a o i totonu o le falepuipui. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava ua lata mai le Alii. O lona uiga, e mafai ona tatou olioli i le Alii, ma ia faaali lo tatou agamalu i e o lo o tatou po o e o lo o tafatafa o tatou. E le o le olioli soona fai foi lele e te iloa ai le isi ou uso a tagata lea e ou tafatafa. O lona uiga, o le tasi lena uiga vaaia e iloa ai le tagata e olioli e le aunoa i le Alii. Aua o lo o lata ane le Alii ia te ia, e mafai foi ona ia faasoa atu ma talatalanoa atu i se isi tagata e aunoa ma se faumalo po o se feteenaiga o ni manatu. Fai mai le fuaiupu e 6, Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le loto popole ma le atuatuvale, o mea o lo o tutupu pea ma tatou fesagai i le tele o aso, ma e foliga mai ma talitonuina e leai se mafutaga o ia i mea ia. E fai ma faalavelave ma lepetia ai le tatou mafutaga mafanafana ma le Atua i lea aso ma lea aso. O le loto popole foi ma le atuatuvale, o se tasi lea o mafuaaga matautia ma le taatele ua fai ma faatupu gasegase i le tele o tagata i le lalolagi. O le fesili la, o le a se vaifofo o lenei faafitauli? Fai mai le taofi o Paulo, Aua ne i popole outou i se mea e tasi, A ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Aua ne i o tatou popole i se mea e tasi, lo outou soifua ma tatou ola i se lalolagi popole ma le atuatuvale, ma o lo o afaina ai tatou uma lava. E i ai lava le taimi tatou te lagonaina ai le mafatia tele i le popole vale tele ma le atuatuvale o le loto ma ua le mafai ai ona maua se moe. O le mea la lea e tatau ai ona e faia, ua tatau loa ona e vaai se fomai. Ia, ne i faapea foi nisi, e le o fai mai lava Paulo i le tatou tusi faitau e vaai se fomai. Ioe. Pau lava le mea lea e fai mai ai Paulo, o le tatalo. Mo le silafia, o le tatalo tatou te fesootai atu ai ma talatalanoa ma le Atua. O le tatalo, o la tatou valaau lea i le Atua ia galue Lona mana faaola i togafitiga alii ma tamaitai fomai ina ia toe faaatoatoaina ma faamalolo i le ua gasegase. I le ma le mea lea lona lua, o lo o faamamafaina e Paulo i le fuaiupu e 6, o le loto faafetai i le Atua i mea uma ua na foai mo i tatou. O Ia na faia i tatou i Lona faatusa paia, ua na faatamaoaiga foi le laueleele ma le va nimonimo i manuia uma aua le ola faaletino o le tagata. Ae ua na o toe aumaia foi Lona Alo e togiolaina i tatou mai a tatou agasala. O le mea lea e ao ai ona tatou faafetai i le Atua ona o mea lelei uma ua foai mo i tatou. Fai mai le fuaiupu e 7, O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu ai, e leoleoina ai outou ma tatou loto atoa ma outou mafaufau iā Iesu Keriso. O le upu manuia o lo o i le fuaiupu e 7, o le upu o lo o i ai le tusi palagi o le peace po o le filemu, mo le faafaigofieina o lenei mataupu. O le manuia foi po o le filemu mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu ai. O lona uiga, ua le mafai e le malamalama o le tagata ona faamatalaina, ua le mafai, le mafai foi e le malamalama o le tagata ona masuesueina. Ua le mafai foi e le malamalama o le tagata ona ia faia. E le mafai ona tatou faatauina mai pe tatou te faatauina atu pe tatou te anaina. O le manuia foi po o le filemu lenei e le mafai e le lalolagi ona tuuina atu i se tasi, pe na te avesea mai i se tasi. Ua ia aumai lenei manuia po o le filemu mo i tatou taitoatasi. O le manuia po o le filemu na te leoleoina ai tatou loto atoa ma o tatou mafaufau faitoatasi iā Keriso Iesu. Le mea lea tamā ma tinā matua ma le paia lasilasi o le au faafofoga i lenei taeao, o le tau faamalamalamaina lenā o le tatou tusi faitau. A o le fesili la, o le a se feau tāua ma le agā mo i tatou aemaise le tatou faigamalo o le FAST ma lo tatou alo atu i le faamanatuina o le soifua o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso? O le fesili lenā. O le ulutala o le tatou malu taeao, o le aso lenei ua faia e le Alii tatou te olioli ma fiafia i ai, pei ona taua i le Salamo 118 lona fuaiupu e 24. I le ma le manatu aoao, ia outou olioli i le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu iā outou, ia outou olioli. O le eseesega tele o faitau nei e lua, o le upu fiafia faapei ona i ai le fuaiupu e 24 o le Salamo 118. O le aso lenei ua faia e le Alii tatou te olioli ma fiafia i ai. Ia ma le upu o le olioli e pei ona i ai le fuaiupu e 4 o le Tusi a Filipi i lona mataupu e 4, Ia outou olioli i le Alii e le aunoa, ou te toe fai atu, Ia outou olioli. O le olioli o le mea a le Atua. O le olioli e te maua ai le filemu ma le manuia. O le olioli e te maua ai le faamaoni ma le amiotonu a le Atua. E te maua ai le loto maualalo ma le loto alofa i lou aiga ma so o se tagata. E te maua ai le tautala sao ma e le faatupuina ai se vevesi i totonu o aiga, nuu ma so o se mafutaga. E leai sou mata faasiasia pe e te ita foi. E anoanoaʻi mea lelei e te maua i le olioli i le Alii. A o le fiafia la, o le mea a le tagata. E uʻu i le matagā ma le faalumaina. E uʻu i le faamāina ma le faamaasiasiina. E uʻi e iu i le malepe ai o ugaalii, o fanau ma aiga. E maua ai misa ma fevaivaiga i mafutaga. E leai lava ma se mea lelei e tupu mai ai, auā e sili atu mea faalelelei o le a tutupu mai ai. Mea lea tamā ma tinā o le tatou faigamalo e le o toe tau faailoa atu. O le faigamalo ua faavae i le fiafia e pei o le tatou faasoa i lenei taeao. O le faigamalo matuā fiafia lava e faamalieina o latou manao ma tuinanau i mea a le lalolagi. O le faigamalo e fiafia i le pia ma le uaina, e fiafia e pati, e fiafia tele i le pepelo ma le faatupu maseiga i aiga, o nuu ma itumalo. O le faigamalo ua faamanuiaina i le fiafia e fausia ma faia ni pepelo e faafiafiaina ai a latou mafaufau. O le faigamalo ua tutusa lelei ma Rusia ua latou faasalalau a latou ua malo, ae matua faiaina lava i le Malo o Ukraine. E faapena le Minisita o Tupe ma lana Tala i le Tupe. Faapea lava si Minisita o la na te pepeloa nai ona tei ma ona matua. O le faigamalo lenei e le aoaoga. E le lava le mafaufau i le tuualaga atu ma valaau atu pea le Maota o Samoa o Viiga i le Atua i mea a outou oo, o le a outou oo i ai. Tou te le fautuaina lava ma toe suia outou auala. O outou tagata ua le maua se toafilemu, po o se filemu i latou loto ona o mea uma sa outou faia lenei ua mautinoa nei sa faia i auala soli faavae toe soli tulafono. O le faigamalo agasala ma le faavae i le fiafia, po o le faafiafiaina o outou e tagata i mea piopio ma le pepelo. Ia Laauli ma Olo Afoa ma le tau o le soifuaga ua i ai nei Samoa, aisea lua te tali ai ma mata faasiasia ma le ita tele pe a fesiligia e le HRPP? O uiga na o tagata ua sola po ua leai se atamai. Ua oo foi la i se pepelo ua le toe maua. Ou te ofo lava i lau susuga Olo Afoa vaai i lou fia tautala i luma o le fono. E te le maasiasi ea ua leai se toe $500 miliona tala e toe maua mai ni turisi talu lou toe faafuiina o le vaalele ona o lou loto leaga ia Tuilaepa ma le HRPP. E te lua aloalo solo ma oulua faamatalaga a o lea e fia malamalama le atunuu. O le taimi nei i le Maota Fono ma le Fono a le Palemene ua uma le fia faalogologo ai o tagata. Ae ua matuā oso le inoino i tou amio lauli Fiame Olo Afoa faapena foi Papalii ma Sepau. Tuala ua pako, si faipule fou mai Vaisigano lena e le i atoa se tausaga ae pei o se faipule na fafagaina Samoa i le 60 tausaga ua tuanai. Vaai faalelei nofoa lena o la e susu uma ia te oe. Vaai po o i ai sau galuega ma sou taeao i le Palemene ona faatoa e tautala ai lea. Aua le tuu atu e lauli upu i lou gutu ona e soona le mafaufau ai le E pei o le tulaga avae i luma o le Maota Fono o Samoa, ua e iloa ea o Laauli o le tagata ua sili ona matua faamalaiaina ona ua matua inosia lava e le Atua ona o lona faatupu o maseiga ma fevaevaeaiga i totonu o Samoa. E le talitonu lava Laauli i le Maota o Samoa viiga o le Atua, ua na o Olo Afoa lava lena ua uma lona masalosalo ma lona pepelo e tau faafaafefe ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le faafia atamai o Tuuu Anasii Leota i le Faavae, ia, o le mea lea e leaga ai le tagata sa i le Palemene o le amiotonu a o i le HRPP, Ae ua toe foi i le pogisa i le mea o lo o i ai Laauli, Fiame ma le FAST. E iu lava i le taele i le lopala o puaa. Ia o le mea tonu lava lea o le tagivale ma le toe fai fua a latou faamatalaga ia Tuilaepa. Ia Tuuu Leota, pe na ale ma mou puepue mai. Tasi lava le faamatalaga sao na outou o ese ai, O le lē tufaina o le tupe lea sa maua i le tou radio phone. Soia toe te tagi vavale faapea o Olo Afoa lena ua le toe i ai se tasi na te suiina i le Faamasinoga Maualuga ona ua pasasa i lalo le patua o Stui. Pasasa i lalo le patua o Vui ma le Sarapi. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Laauli, Olo, Afoa, Tuala, Papalii ma Sepau, faapea foi Valasi ma le FAST. O le faafitauli tele lena ua feagai nei ma tagatanuu o Samoa, o le taugata o le soifuaga. Aisea ua outou saga faapologa ai le atunuu i le siitia o lafoga, tax, a tagata faigaluega a le Malo ma kamupani, faapea foi lafoga uafu ma le malae vaalele, a o lena tou te faasaolotoina taitai o le EFKS e leai ni tax o totogia. E fiafia taitai o le EFKS ma nisi o latou faifeau ma taitoalua e faamama toto i le falemai, ae le fiafia e totogi ni a latou tax. O fea la le alofa o le Atua o lo latou folofolaina? Ailoga foi lava o totogi ni tou lafoga i uafu ma malae vaalele iā outou uta ma faamomoli o avatu. Fiame ma Laauli Tuala ma le FAST, aisea ea tou te fai ai pea lea agasala? Aisea ua le faia ai e le Palemia se iuga iā Tuala ma lona faatauina faagaoi e lua pako a le palagi? Fiame ma Tuala, po o le a lava sou taumafai e tau faamaonia lou le soli tulafono, o le mea muamua Tuala ma o le mea moni lava, e le o sau ua pako. O lona lua, ua e faatau faagaoi le ua pako, ae le o sau mea. O le Tulafono lona 10 Tuala, aua e te manao fua i mea a le lua te tuaoi. Mea lea, tamā ma tinā, ia, e foliga mai ua le mafai e Fiame ona tuli ese Tuala, ona ai foi e tele foi se gaosa a Fiame o lo o iloa e Tuala. Ia, ma o le taimi lava e pisa ai Fiame, ia pisa loa foi ma Tuala. E pei lava ona taua i luga, ae tusa ai ma le latou faasoa po o le malu taeao i lenei aso. O le faigamalo lenei o le faigamalo o le fiafia. O le faigamalo o le fiafia i le agasala ae inoino i le Atua. Ia Fiame Naomi Laauli, faapea foi Tuala Ponifasio, Olo Afoa, faapea foi Leatinuu, faapea foi Valasi ma le FAST atoa, faapea Satiu ma le Faamasinoga Maualuga, o lo ua tagi Iesu ona o lo outou faapologaina o Samoa. Ia outou mafatua faautagia mai le fautuaga ma le tuualalo lenei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ua outou fetaia'i mamala. O le mea e mautinoa lena, Aua tou te faatalatalanoa ma outou faatamala i le tala lenei. Tou te iu i le mataga ma le faalumaina. Ona e le o se faigamalo e olioli i le Alii e pei o le tatou Matua Aoao i lenei taeao. O lea Samoa ma le HRPP faapea uma e lagolago i le HRPP, ia outou olioli i le Alii e le aunoa. Ou te toe fai atu iā outou, ia outou olioli. I le male nei, aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Ia manuia lava lenei aso. Alofagia e le Atua, faatupuina Lona filemu ma faamalamalamaina Lana Afioga Paia i totonu o tatou loto, ia mafai ai ona tatou savali ma le mautinoa i le ala o le faamoemoe o le amiotonu lea o le Atua. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Malo. Faafetai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tusa ma le malu taeao i lenei taeao. Ia olioli i le Alii e le aunoa. Ia, ou te toe fai atu, ia outou olioli. Ia, oliolioli fai mai le pese a le matou Ekalesia, Olioli i le Alii, o lou malosi lea. Ato. Ia olioli laia e le aunoa, aua e foai mai ai e le Atua le malosi ia te outou i aso taitasi, na foi taitaiina ai foi ou ala i lea aso ma lea aso, e ala i le olioli i le Alii. Lona uiga, tele le eseesega o le olioli ma le fiafia. Ae Mike, ia aumai se viiga o le Atua se i tova ai foi Lana Afioga Paia, ia tatou eva ai pea seia oo ina faaiuina le tatou mafutaga. Mai le Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, viviiga o le Kerisimasi mai le Ekalesia Katoliko Samoa i Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, Happy Christmas! Ia, o Toleafoa, o lea ou te vaavaai atu i le komeni a le isi tagata lea, a, ua fai mai, seiloga e faaigoa ia le ta, ia le ta leitio o le leitio a le taufaaleaga. A ua uma ona fai atu i ai ia le, ia le, i le lapataiga, afai e te le fia auai i le te le fiafia i le leitio lenei, aua le maimauina fua lou taimi. O le mea muamua lava, ua fai atu soo ma, faata, ma, ma fai atu soo le tala lea, e le o se taufaaleaga, o le faasaoina o le, o le pepelo. O le pepelo ma le taufaavalea le mea lea e aumai a Toleafoa. Na o ananafi, faanoanoa lava ananafi Toleafoa. Fetaui lava le ki aku o lau, o lau, o lau, o lau laptop, ae oso mai loa le Tala o le Tupe. Na ou faalogologo lava lea i le Tala o le Tupe seia oo ina uma. A. Ua ou faanoanoa lava i le, i le Minisita o Tupe, e, i le aumaiga o le Tala o le Tupe ma sau ai le faaiuga o le, o lana saunoaga faapea, ia, Samoa, o lo o, o lo o solosolo lelei pea le tatou tamaoaiga mo le tau, a, ua matuai, e, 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 ua le, ua, ua sola atu upu na, na saunoa i ai ia le tamaitai Minisita o Tupe. Talitonu, ia, ua le o toe po foi mana i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia, ma e leai ma se tagata na te faasaoina lea ituaiga o saunoaga na saunoa i ai le Minisita o Tupe. Afai la, i lau au la ia faafesili Toleafoa, afai e sao o lo o tele le tamaoaiga o Samoa, aisea ua tauanau ai le le miliona lea e vevesi ai nei le atunuu? E oo foi lava i lona ia itumalo, o lea foi e le i oo i ai se miliona. Aisea la ua tauanau ai le miliona lea pe a ue e sao o lea e lelei le tamaoaiga o le tatou seleni o lo o i ai nei, o lea o lo o lelei le tatou seleni? Fesili lona lua, aisea ua soona tasii ai faatopetope ia le kapu vae puaa lea e fiafia i ai le, a, Toleafoa, o aso a ia, aso a ia ua leva o ou laitiiti po o se mea o le 7 i le 8 ou tausaga, ou te sau i Apia e avatu le kapuvae puaa i o aso na le uumi o kapuvae o puaa. E fiafia ai lou grandfather sa ma nonofo i Faleapuna. E lua a la kapuvae ou te sau e avatu i Apia foi lea, o aso na Toleafoa pe na o le 10 sene le tau o le kapuvae puaa. Aua foi e seasea e i ai se Samoa e fia manao, aua lava foi e tele mea fafaga ma. A o le taimi la lenei talu ona sii i luga le moa, ua le o toe, ua le o toe gafatia le mamalu o le atunuu le moa lea pei sa, sa tua i ai, a. A lea ua amata loa ona o le atunuu e aumai kapuvae nei o puaa. Ae vaai la i ai Toleafoa i le vave o le siiga i luga o lenei tapuvae o puaa. Ae amata i le aso muamua o le masina, lona uiga o le vaiaso lea e sii ai i luga kapuvae o le puaa, o lea ua tua i ai nai tagata. O le fesili la lea, aisea ua vave ai ona ona sii i luga le tau o soifuaga pe a auē o lea e lelei le tamaoaiga? O le upu lea faapea e tetee atu i faamai pipisi. Ae a ou vaai atu i tagata ia e saunoa mai i le upu faamai pipisi, fai o le lapopoa a o le pupulu Toleafoa. O a la itu, o isi foi e le lapopoa ae e te vaai atu lava e mama'i. O a la ituaiga saunoaga e faaoleole ai le mamalu o le atunuu? Ua ou faanoanoa lava Toleafoa. Ua ou faapea au ia, ai e le pepelo nei mea o tina, a. A lea ua ou vaai atu nei, ia tina, aemaise lava foi le fautuaga mo le tamaitai Minisita o Tupe, aua le maua oe i le mai lena e maimau ai lou tagata. Ave pea le pepelo ia e fai e tama. Aua leai o lau tala ma le moi, ou te le iloa lava e ua tautaua se tina i se pepelo. Na o le pau le mea lea na ou iloaina, na o le ulugalii foi lea lea na na avatu i ai le tau o le fanua, a, le ulugalii lea na o tau le faifeau le tau o le fanua, lea na muamua ia le tamaloa i le faalaitiiti le tau o le fanua, ia e uma atu ae toe alu atu foi ua fiu e faatali le tamaloa e le i toe sau, ia toe alu atu ai foi ma le tiga. O le pepelo lava lea e tasi, pau lava la lea o le tina na ou iloaina ua pepelo. A lea la ua ou vaai atu nei i le Tala o le Tupe ananafi, ona ou faanoanoa ai lava lea. O au la ia e avatu le tuualalo i le uso, se i vaai ane foi ia suafa ma paia ma mamalu, ia aemaise foi tulaga faale-Malo ua i ai. Ave le pepelo e fai e Laauli ma le vaega, a o outou o tina, o outou e faamafolafolaina. Tau sao mai i le mamalu o le atunuu, Samoa e, a avatu nei tou tai miliona, ona tu loa lea, moi loa lea o tatou i le e. Ae aua le faia lea pepelo e le... Ua iloa foi outou, fai mai toeaiina ma loomatutua i aso lava ia, sole, pau lava lena o le mea matou te le valea ai, mo le mea tau seleni. A tou o e fua koko ma popo, tau sao mai lava le tupe na maua e oo lava i le 5 sene. E lelei tele le faitau a le toeaina ma le loomatua i le lima, e oo mai lava la i le taimi nei faamolemole. Ua ta faamolemole atu ai lava, fai faalelei le Tala o le tatou Tupe aua le faafofogaaga a Samoa. E ua ta fia mai lava i lata faalogologo ananafi i le Tala o le Tupe. Ia o lau au lena ia fautuaga mo lenei taeao. Ave le pepelo e fai e Tamaloloa, a o tatou tina, tatou tatou te faamafolafolaina mea ua amata ona faaletonu. O tatou o le ola. Ia afai la e le o lona uiga e le o oe o se tina o oe o le faafafine. Pe afai o oe o se tina e te fiafia i le olaga lea o le pepelo. Ia, e le mo se tagata se toatasi, ae mo tatou tina uma. Afai o lea e faauouo tatou i le pepelo, pei ona tatou tilotilo i le pepelo lea na aumai ananafi, ia, o le isi fesili, a o le a le mea ua le mafai ai ona totogi nai tagata faigaluega a le Malo, lea ua tatipi latou ovataimi, aisea? Mafua mai lea i se tupe. Sii i luga le vaepuaa lea, ia tulou le faafofoga mai a Samoa, sii i luga le tapu vaepuaa lea ua oo, ua tua i ai le mamalu a Samoa. Ia ma le pau puaa, a, ma le pau mamoe. Lea foi na faasilasila mai le pau mamoe. Ia e ese lava le mea lea na faamatala mai e le ua pako. Ese le pau mamoe, ae faafetai lava i le tagata, ese le atamamai o le tatou au aiga, a, ma tagata e tetee i le pepelo. Ua ou tilotilo foi la i ai i le tuu ifo i luga o le video lea i le eseesega mo le mea o le pau puaa lea, la pau mamoe lea e vevesi ai nei, ia ma totonu o le fatafata o le mamoe lea. Ia, se i silasila i ai, atonu o lena ua outou silasila i luga o le upega tafailagi i le mea lea e pepelo ai nei tatou e le faigamalo lea. Ia ua le avatu le pakuamoa, ia a o lea ua avatu le pau o le puaa i le pau o le mamoe, ia na, e le i faataua foi lava i inei. Po o le a foi lava le taugata o le soifuaga i Ausetalia, ia e sili ai ona ta alu ta ita ia e aumai ia lau mamoe foi ia e masani ai tatou. O le tama lava lena o le va, na o sina tamai, e le aveesea foi le gao, e susugu faatasi tu le, o le atamamai ia o tina Samoa ma tamaitai Samoa e kukaina. Ia a o le pau la lea o le mamoe lea ua avatu, ia se i tou silasila i ai i luga o le YouTube lea ua avatu i ai e le au popoto e fai video le mea eseesega o le pau mamoe ma le lau mamoe. Talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa a le tesa. Ia o lou au lena ia agaga lea ua uma ona tatala atu i lou faanoanoa. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le ataata noa a le tesa, malo le soifua manuia, malo le folau, malo le tautua atunuu. Oka sou aulelei atanoa. Fefe. E sao ai ia le matou au tusitusi. Ua iila mai ia lou ao ua pei o se pulumulo, pulu lipano, ia ma le Merry Christmas! Ia, malo, malo le soifua i lenei taeao Aunuu. E faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa ia ma le susuga ia Mike ia i lo outou vaa see e tolu ia mai Sini, Ausetalia i lenei foi taeao, taeao matagofie o le taeao lenei o le Aso Lulu. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua ia ua mafai foi ona toe maua le avanoa tatou te toe feiloai ai foi ia i le tatou polokalame lava lenei o le Maleifua mai Samoa i le taeao o le Aso Lua o le Aso Lulu ia ma le Aso Tofi. Ia e viia pea le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao. Faatalofa atu ai foi ia i le paia maualuga o le tatou atunuu, i nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia e le gata i lea, ia o le laveloa o le tatou atunuu i tupu ma tamalii, faletua ma tausi i le saoao, le malosi o le tatou nuu o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o lenei lalolagi. Matou te faatalofa atu ia mai Samoa nei ia i lenei foi taeao, ia le aso 21, toe 4 aso tatou taunuu i le Kerisimasi le 2022. Ia o le viiga lena ma le faafetai i le Atua. Faatalofa atu foi i tatou paaga, ia o lo o faatasi mai luga o upega tafailagi, ia le api o foliga, ia ma le YouTube. Ia matou te faatalofa atu i lenei taeao matagofie ma le talitonuga, ia o lo o tumaualuga le alofa ma le agalelei o le Atua i le soifua ma le ola o le tatou atunuu, o fea lava o lo o e maua mai e le tatou polokalame i lenei foi taeao. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao. Tatou feiloai i le fiafia ma le manuia. A Ainuu ma Toleafoa. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, o le mea sili ma le taua, ia o lo o vaai atu foi sulu o le tino, maualuga le alofa o le Atua i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, e, lea ua tatou feiloai ai foi i le tatou ala ata, ia viia le Atua. A faatalofa atu foi i le au tusitusi i lau Afioga i le ataatanoa, ia tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, o lea ua e tau mai nei lou sa, ia o lea ua talatalanoaina foi pei ona maua, maua mai le malu taeao, le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, le faiga foi o le tatou fono i le aso ananafi. Ia, amata mai foi lava le tatou fono i nai komeso foi ia si vaega toatolu foi lea, lea ua toe faamalolo atu nei i tua. Ia, ae sau loa ma le tala o le tatou seleni, ia o i ina la na ou lagona ai lou faanoanoa lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, ia ona o lea o lo o faapea mai le tamaitai o lo o le Minisita o le seleni, leai se mea e faapopoleina ai o lo o tele le tamaoaiga o le atunuu. A o le fesili la, afai la o tele le tamaoaiga, aisea e tauanau ai le 2000, le miliona lea e vevesi ai nei le mamalu o le atunuu? O lea ua uma le tausaga muamua, na o le 200,000, lea ua sau le tausaga lona lua, 150,000. A, le, a o le a la le mea e tuu i seleni lea pe a ue? Lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia, malo lava faafetai ia Ainuu i le foi le tulaga lena. Ia lea pei ona matauina i le aso ananafi e 13 miliona ia le le 1% foi lea o tupe o le budget o le tatou atunuu i le tausaga. Ia, lea la sa faataatia mai ananafi ma faataoto mai ananafi ia le vaai totoa foi a le Malo latou e tusa ai o tupe faaalu a le tatou atunuu. Ia silafia foi, ia e a foi e 10%, tasi lava le pasene foi lele, 10% foi lele sa e a masani ona alu agai ai i le faatinoina o le tatou Tala Faatatau Faaopoopo lea o le tupe. Ia, peitai ane, ia lea e matauina, ia pei o le tulaga lena lea o lo o agai ai, o le lē o e le o atoatoa mai. Ia, tailo i ai, tailo i ai i le vaai a le tamaitai Minisita o Tupe, ia lea o lo o tilotilo lava, ia ma o lo o tagatagai lava i ai. Ia, e tulaga foi lele e le o manino, e le o mafai ona atoatoa mai ia le faamatalatalaina mai ia o le Tala Faatatau, le Tala Faaopoopo, Tala Faaopoopo o le seleni a le tatou atunuu. Ma ou te iloa lava ia o le a toe maua lava i le faaiuga o le tausaga faaletupe lenei, pe a oo mai i le aso 30 o le masina o Iuni o le tausaga lenei, ona tatou iloa i ai po o le a le tulaga tonu lava ia o lo o taatia mai ai ia le o lo o taatia mai ai le ia le Tala o le Tupe mo le tatou atunuu. Ia, ona o lea lava o lo o fai faaopoopoga i Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe, ia e pei o le atoaga lava, ia e maua lava i le faaiuga ia o le Tala o le Tupe lea o lo o i ai i le taimi lenei. Manatua foi lea ua uma ona maea, lea ua sau ai lava, sau ai lava, lea ua oo mai, lea la ua sau le Tala Faatatau, le supplementary, ia se tupe faaopoopo i le tala, i le Tala Autu lea na aumai muamua. Ia lea tatou te talia la i le taimi lenei. Ia, pe o le a faapea ona maua uma sini ma faamoemoe, ia e pei ona faataatia mai e le Tamaitai Minisita o Tupe, ia i le taimi lea na aumai ai ia le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga lenei 2022 i le 2023. O mo au lava ia, ou te le tilotilo i le vaega lea lea na fai ananafi. Le vaega lea foi lele lea ua toe faataatia mai ai le seleni lea o le Tala Faatatau, le tala, le tala foi lea faaopoopo o le tupe. Ia ae ta te tilotilo lava taitai ia i le a foi i le faaiuga i le ina ua oo mai le aso 30 o Iuni, pe o faapei mai la le Tala o le Tupe a le tatou atunuu. Aua a maea loa ia Iuni ia le aso 30, ia ua sauni foi ia le Tamaitai Minisita ia e faataatia mai ia le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga 2023 i le tausaga e 2024, i le tausaga 2024, pei o le tulaga lena lea e a foi, o le a loo tilotilo ai ai ia le faagasologa foi lea o le aumaia o le Tala o le Tupe, ia pe o le taimi lenei, ia o nai mea foi e faatumu ai nai mea ua le atoatoa i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022 2023, ia o le taimi lena e maoti mai ai le faaiuga o le tausaga, le tausaga faaletupe, le amata mai le aso muamua o Iulai 2022 i le aso mulimuli o Iuni 2023, ia lona uiga toe 6 masina, ia o le tatou tilotilo i ai i le faataatiaga o le tatou Tala o le Tupe. Aua e pei lava ona silafia, e tele lava faaletonu o le tatou atunuu lea ua i ai. O le po anapo lea sa toe aumai ai se fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia lea ua toalima tagata foi lea ua faamaonia ua toe maua i le faamai o le Koviti, Koviti-19. Ia e manatua le aofaiga atoa o le tatou atunuu na aafia i le faamai, ia e 15,000 ma ona tupu. Ia lea ua, o le po anapo po o le aso ananafi lea na faamautinoa mai ai, ua agai i luga le fuainumera lena ua toalima nisi tagata ua maua i le Koviti. A o le mea la e, le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, o tagata e toalima ia na maua, e le o ni tagata na malaga mai fafo. E le o ni tagata na malaga mai fafo, a o tagata ia o lo o alaala i totonu o le tatou atunuu. Ia o lona uiga, e le o mafai lava ona aveese le faamai mai totonu o le tatou atunuu. E le o alu ese le faamai mai totonu o le tatou atunuu. Ia aua pei sa i ai foi faamatalaga e faapea, tatou ola ma le Koviti. E pei la o le tulaga lena lea ua matau i ai. A faapea o le toalima lea ua maua mai e le i maua mai ni tagata foi lea na malaga mai fafo. Ia o lona uiga la, o lea ua establish lea foi le faamai lenei i totonu o le tatou atunuu. Ia, ma ua fai foi se le se saunoaga foi lele a le afioga foi ia Aiono Alex Ekaroma lea ua tofia nei ma filifilia avea ma le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia e ono toe faatu foi lele ia le poloka lea sa poloka ai ia foi ia tagata na malaga mai fafo, pe masiaki ai pe maua po o maua latou i le Koviti. Pau la le mea lea ou te mafaufau i ai, o le tulaga foi lele, e manaia, e manaia foi lena. A o le faalavelave la lea e tupu, o tagata ia ua toe maua i le toalima lea, o tagata lava lea e alaala i totonu o Samoa. O tagata e le o alaala i totonu o Samoa, aua i le taimi lenei, ia ua le toe i ai ni ni a foi test foi na le toe faia mo tagata ia e malaga mai fafo. A o le matua toatele o le tatou atunuu lea e malaga mai fafo, ia aua taimi nei o le a foi o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia pei la ona saunoa ia le afioga a Aiono, ia o lea o lo o toe tagai nei ia nei le tulaga foi lele o le a toe amata ona faia ia test nei o tagata ia e malaga mai fafo. Ia ona o taumafaiga lava la nei foi lea ia aua ne i toe ne i toe pisia mai le tatou atunuu, aua o le taimi lenei o lo o pisia le tatou atunuu, ia ae o lo o taumafai i ai ma tilotilo i ai i se fuafuaga foi lea, ia aua ai ne i toe maua, aua e i ai lava atunuu o le Pasefika, Vanuatu, ia lea ua te i lava ua toe oso i luga ia le numera o tagata e maua i le a foi i le Koviti. Ia o le Atu Solomona o tulaga faapena, ma e tatau lava foi la ona mataituina lelei, aua e leai se aoga o le vave vave tatala, ae uma ifoga ua toe foi e toe tapuni atoa ai le atunuu i lalo, ona ua faapea ua malosi le pepesi o le faamai lenei o le Koviti-19 i totonu o i totonu o le o le a foi o le tatou atunuu. Ia ae pei o nai isi mea foi nei lea ua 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 avatu ai i le i le tatou amataina foi o le tatou fesootaiga i lenei taeao, ia ona o le tulaga lena, 5 tagata foi lele ua toe maua faamaonia, ia ua maua i le faamai o le Koviti-19, o lo o fai nei la i ai ia ia togafitiga masani foi a alii fomai, alii ma tamaitai fomai. Ia e pei ona saunoa le Afioga ia Aiono Alex Ekeroma, e ono toe faavaeina le nofoaga lea sa fai ai ia nofoaga foi e taofia ai tagata ma treat ai, ia lea i o i le malae vaalele i Faleolo, ia uta ia foi i Motootua, ia ona o taumafaiga lava nei ne i te i ua toe oso le faamai o le Koviti, ia a lea faatoa taumafai atu ia le ia le taumafaiga o atinae foi lele na na taofia uma, ia ma matua faaleagaina, ia ona o le tulai mai o le faamai lea i le 2.5 tausaga talu ai ia Toleafoa ma Aenuu. Malo, malo le ese le manaia o le faalogologo atu foi na le update mai tatou mea o lo o tupu i si o tatou atunuu a talanoa le tesa. Ia o lena ua faafofoga atu foi tatou, ia e iu na toe avatu tatou i lea foi mala. O le mea moni lava pei foi ona saunoa ia le Susuga ia Ainuu i lenei taeao, ia e tusa ai foi ma le tatou Tala i le Tupe i le aso ananafi, ia lea foi ua e saunoa mai Atatanoa, ia lea foi ua amata ona toe oo atu foi le Koviti. Ia, e moni ai la le saunoaga a le tasi o faifeau, agasala i luga o le isi agasala. A, o le mea lea lea e taumafai finale e faamalamalama atu foi nale i ai, o tatou o le tatou faigamalo lea i nei, o le faigamalo o le agasala. O a mea latou te faia, na o agasala lava. E leai lava se mea o latou faia o sao, na o mea faufau ma mea e finale e le maua ai se filemu. Amata mai le tatou tala i le tupe i le aso ananafi, ia ua tatou faalogologo uma pei foi ona saunoa le tamaitai o le Maota. Ia, ta le malamalama Tanoa aua lea e te saunoa mai faapea se i tuu i le se i tatou faatalitali pea ia Iuni i le 2023. A, ia, a o le manatu lava ia a Toleafoa ia, e faapefea ona fai mai lenei ituaiga Tala o le Tupe e faavalea ai le atunuu? A, faavalea ai le atunuu. O lea tatou te iloa o la e tele na faatali tele o kamupani i latou siaki e totogi ai latou a tatanoa. A, lea tatou te iloa. A lea lea e leai se tupe e avatua e le Malo. Lea foi tatou te iloa ua leai ni, le totogia ia kakipi ovataimi o tagata faigaluega a le Malo. A, kakipi ia tulaga faapena. A lea fai mai o lea lava e okay lava ia le le tala o le tupe ma lea okay lava ia Samoa. O lea foi e tau amo ia nai itumalo i le tai miliona ae tufa mai le tai 200,000 i le tausaga muamua, ae sau le tausaga lua e 150,000. Ae lea lava e aumai faasalalau mai latou sui faasalalau e tamaitai faasalalau fuinale, o lea lava na te faasalalau mai o lea ua alu le miliona. Ta te ofo, ta te ofo, onosai niu, ta te ofo ta ita a ta tanoa, e ua, ua, ua alu le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Ou te le faapea ou te, ou te faalogologo lava le, le fono ananafi ma ou faia au galuega, ma ou faalogologo atu, e le taitai, te ofo au ma le mafai ona fai lena tala o lo o okay le atunuu. Ana okay le atunuu aumai le miliona lea na folafola faaatoa mai le miliona lea na, ana okay foi le atunuu toe faaatoa mai le isi miliona lea o sau tausaga lona lua. Ana okay le atunuu ua tatau ona totogi tupe o tagata. Ana okay le atunuu ua tatau ona totogi ia. E le o okay le atunuu, e mafua mai o lea ua ua sii i luga ia tax o oloa a ma fina lea a tatanoa. Ua sii i luga, te maitaua le finauga lea na fai i le i le mea lea o le o le lamb rack a tatanoa. Lea na faa-Samoa mai ai e Olo o le fatafata, a. Ia, taumafai loa lea o Fonotoe e. Se ou te manao pea se i, se i faamoemoe le pepelo, a, i le pepelo i luga o le isi pepelo. Ia, A talanoa le mea moni lava, o le lamb rack, la e lau silafia i lea mea. Le mamoe la lea e tau nei e le faasalalau lea tatou talanoa o le pau mamoe. E mafai ona e saunoa a talanoa. Ia, ua, pau lava lou, si ou tama'i iloa i ai i le, i le, i le vaega lea, o le mea foi lea e uma loa ivi asoaso, a, aua o le tele lava o le taimi lea tatou te maua ai le mamoe, a, e, o le, o le, o le lau, o le lau mamoe, ia e amata mai luma, e amata mai le mea o lo o i ai e ivi, ia ivi asoaso. Ona sau loa lea i tua, ia oo mai loa, le toe i ai lava ma se ivi. Ua pei lava na o le, o le manava foi lea o le mamoe, a, lea e le maua ai ma se ivi, a. O le, o le mea la lena lea ou te faaigoa e au ia o le, o le a foi o le, o le, o le, o le lauga o le mamoe, a ua uma ona pito i luma ia le, ia le mea lea e i ai ia le ivi asoaso o le, o le mamoe. Ia, a o le pito la i tua o le, o le a foi o le, o le lau o le, le lau la lena o le mamoe foi lea e le pipii ai lava se ivi. A, i le lamb flap la lea e maua ai ia foi i le, i le a foi i le taimi lenei. Ou te lagona la, e le taitai ona soso i luma o le mea e i ai le, le a foi le fatafata o le mamoe. A, o le pito i tua foi lele o le, o le, o le lau mamoe na i ai le, le mea lena o le, o le, o le, o le lau o le mamoe. Aua ou te faaigoa e au ia o le lau o le mamoe. A, a o luma o ivi asoaso o le mamoe. A, lea e pito mai i luma. Ia, a o tua la i ai ia le lau o le mamoe. Ia, tailo i ai ne i te i ua, ua, ua eseese foi finagalo i ai. A, a o le lau lava ia o le mamoe, ia e leai ma se ivi o pipii i ai. A, ua uma ivi asoaso o le mamoe, i pito mai i luma, ae pito i tua ia le, ia le, ia le, ia le lau mamoe. Ua a tau lava le lau, ia e le na o le lau. Na o le lau e le pipii ai se ivi. O le mea lena na lea ou te faaigoa e au ia o le lau. A, i lo le tele o mau faamatalaga lea ua i ai nei. A, ia, ae o le pau lava le mea moni, e te le maua ai se ivi i tua o le mea lea lea ou te iloa e au ia o le lau o le mamoe. E le maua ai se ivi. O le, o le, o le mea lena lea e a foi e tulai mai nei. Ia, aua o le tele lava foi la o tagata e fiafia e, e kipikipi lava le lau o le malo, mamoe foi lea se i tulou. A, ia, e fai ai mo mea o supo ma mea faapena. A, a o luma ia i le mea lea e i ai le ivi asoaso o le mamoe, ia leai o le mea la lena lea e faaaoga ma fiafia foi le tatou atunuu e ai ai. A o le mea pito i sili lea na manaia, ia o a foi o le alaga foi lea po o vae o le mamoe, a, tau lava mai, mai luga i le patua e tau i lalo o le vai, ia o le mea lena e manaia i le, manaia i le taumafa ma e maua ai cuts lelei na e, e faaaoga mo, mo taumafa a le tatou atunuu. Lea la e a foi e faaaoga mo taumafataga i ina i atunuu ia i ai outou Toleafoa, ia a o makou, ia ua lava a makou i, i a foi, i, i, i mea na lea e tau faatau foi lea, a. E, lea e a foi e tau faatau, ia e pei o le se mea, ia au foi lava ia, a. Te ua tatau ona oo i le taimi tatou te o ese ai ma na mea o, o lau o mamoe, o, o a foi o, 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 o pakuamoa, mea faapena, a. Le mea tatou te le alu ai i luga i le mea e tatau ona tatou i ai, a. Ia, a o le faalavelave, le tulaga lena lea o lo o i ai le taimi lenei Toleafoa. Malo. Na ala ona ou fesili, na ou faalogologo lelei lava i le susuga ia Olo ma le, ma le afioga ia Tuala Ponifasio, ia aemaise foi le afioga ia Lauofo, a, i le Sui Taitai o le HRPP, o felafolafoai e uiga i le pau mamoe. O le pau mamoe. Mataulia whina lea tatanoa, na whakamārama lea e whina le Olo, fai mai ia, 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 lau, ia Lauofo, ia, po o le whina Fonotoe. O le a le faa-Samoa, o le a le faa, le a le faaliuga faapalagi o le lau mamoe, a, o le pau mamoe, o le pau mamoe. Na faamatala lea e Lauofo, o le moivi asaaso foi nale o le, o le mamoe. A, ia, a o tua la, na e i ai le pau, a, pau mamoe. Ae faamatala e Olo, le pepelo silisili e Olo, o le fatafata, a, le fatafata o le mamoe. Na tuu mai loa lea i luga o Tuala Ponifasio, fai mai, e sese ia Lauofo, fai mai, o le lamb rack, o le mea sili lea taugata o le mamoe, a, i totonu o le, le ivi i totonu le, le koneki mai ivi laiti, whina ivi asoaso, a. O ga la le lea la e faatau nei finale ia matou i Australia pe $60 i le kilo. Le mea taugata na. Ia na fai mai loa lea e sese ia le afioga ia Fonotoe. O le mea la ou te ofo ai, o le pepelo o nei tagata i le faamalamalamaina faasese i le atunuu. E $60 le tau o le mea na i le kilo i nei ia matou i Ausetalia, ae $8 i Samoa. Fano mai la talanoa i le pepelo o tagata nei, mea ou te iloa ai, o le matua pepelo o lenei tagata o Tuala Ponifasio, aemaise foi ia le susuga ia Olo. La e fai mai o le fatafata mamoe, a. Mataulia o le ogatotonu pe se ivi lea e totonu e koneki mai tamai ivi ia, a. O ga la, o le mea lena tau le rack, lea e pei se fata foi lena e koneki ai le, a. A o le mea la lea na ou vaai ai i luga i le, i luga i le fina le mea lea e faatau i Samoa, o le lamb rack caps, e i ai le upu lena caps, C-A-P-S, caps. Lona uiga, pei se pulou po o se faapulou. I totonu la le ivi lea a tanoa, aveese ivi asoaso, taatia mai lea o le ivi lea e talanoa ai Fonotoe. Le ivi la lena, e i ai lona pau i luga atu. A aveese uma loa aano o le mamoe le koneti i le mea lena, taatia mai loa le ivi lena ma le pau lena, lena la lea e tipi ai le masini, lena la e tau loa o le lamb rack caps. Lona uiga la, na nai pau lava na e pipii e le ivi, na i ai aano, lea e mafua ai ona faatau. O mea la na lea e tau ia matou nei i Ausetalia, o lea e fafaga ai ia meaola, tulou lava, o lea e fafaga ai maile. Na foi e masani faatau mai le Tatou inisinia. Le mea masani mo vaai ia mai ke faatau mai mea nga. O mea nga le fafaga ai ia mo taifau. Le ana lau faamolemole Ponifasio le aso ananafi, o mea taugata mea nga. A lea faatau i Samoa na o le $8 i le kilo. Mea la na e tau mai ai i le faaseseina ma le pepelo o le atunuu, a, o lea ua taumafa le atunuu e mea, mea taumafa e ai ai meaola. O le igoa lena o le mea lena o le caps na lea e sau ai, pei o le mea lena lea e faauiga ai o le pau. Leaga e i ai le pau na i luga pei se nai mea na i luga o le pogaivi na e tanoa, mataulia foi o pogaivi ia e tipi masini foi le slice lelei, a, na e vaai atu lea i ai i totonu o le pogaivi lea, o la e i ai nai pau na e, a. Mea na na. O inga la ua ai pau le atunuu. Leai o la sao lava le tala a le faleoloa la e fai, o le, la, o le pau mamoe. O le pau na, a, i ma le pogaivi lea, o le mamoe, a. Pe sili ai ona tau faapea, o le, sili ona tau faapea, o le pau pogaivi mamoe. A. Instead o le tau o le pau mamoe. A. Mamoe. Ua mataulia loa o le pau pogaivi mamoe. Ia, po le pau faka mamoe. A. Le faka la lea, le rack, lea fai mai ia olo ia o le fakafaka. O le matua pepelo o tagata o le o nei faamamaga o nei mea faigofie. A. E faafefea ona fai mai Ponifasio o le part manaia lea o le taumafa. Ia a part manaia lea ua aveese uma aano toe lava o le pogaivi ma le pau lea e Ma le mea lololo. O lea la, lea la na ou vaai ai nei ma ou matamata lelei ai, o le matua sifi o tou fafalea nei tatou Tuala Ponifasio. Manaia lana faamatalaga, ae o le mea lena e tai $60 i Ausetalia, a tuu i Samoa e tai $100 i le kilo. A o lea e faatau i Samoa e tai fia? Tai $8 i le kilo. Vaai mai la e tanoa i le tele o le pepelo ma le tau faavalea, a, o le afioga ia Tuala Ponifasio, faapea foi le alii lea o Olo, o le matua tau faavalea, e le se fakafaka le tauga o le mea lena, o le faka. O le mea e koneti ai ia iva asoaso ma aano o le mamoe. Lea la e sao lelei lava le finau o le afioga i le Sui Taitai ia Fonotoe. Ia, a o nei e vaai i latou, i vaai se toe vaai lelei lava le mea, a, o le igoa lena la i ai. O le lamb rack caps. E i ai ma le upu lena CABS. O le tamai pau lena lea e pipii e le pogaivi lena. A o mea na lea e fafaga ai mea o taifau nei ma mea ola i nei atatanoa. Mai mai la o le ula o tagata. Ia, aga le pau o le mea o lo o tomaga ai le atunuu, a lea ua sii i luga. Pei o le tasi lena mea e aua le tau, e tau loa tagata nei o le matua sifi o pepelo. taufaavalea i luma o le atunuu. Ia tusa a tuu se isi itu, ua worse atu le mea lea o le pa tuamoa Atenor. Ia, pei o le tilotilo lena ia o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, a, le mea e mafua ai ona taugata ma le taugofie. O le a le taugofie i Samoa? Na o le pogaivi lava ma le pau na e pipii ai i tua i le pogaivi. Sorry. A o le faamatalaga fai mai o le mea manaia lea o le, ia a manaia alii ua leai ni aano. E le se atunuu ai pogaivi foi le tatou atunuu a talanoa. Ua uma, ua uma, ua uma le pogaivi foi lea o le moa. Ia, lea ua sau le pogaivi o le, o le a foi o le, o le mamoe. O le, o le, o le mamoe. Ia, e pei o le, o le, o le tulaga lena e ta te nofo lava ka ita ma ka mafaufau foi lele i ai. Na, e, ua, ua, ua. O la e fau a, o la e fau a talanoa. Ifo la e, e fai oe e sue ifo i le ata o le, o le, o le, o le, o le, o le mamoe lea e faatau i Samoa o le lamb rack. E sue atu ma le ata o le mamoe lea e faatau i Ausetalia, a, na iloa lea o le eseesega tele lava, a. O le mea la lea ua fafaga ai e le vaega lea le mamalu o le atunuu ma avatu, o mea na o lo o fafaga ai ia meaola i nei atunuu i fafo. Mea faiga la na taugofie, e le se upu tau faaleaga. E faafefea ona fai mai o le Palemia lea, o le mea na te vaai atu nei a uma ona talie la ia nofo i lalo. O le matua lau silafia nei tagata o le tau faavalea ma le pepela, a o taitai o le atunuu. Ia la e sao lelei lava le faamalamalamaga e whina le Fonotoe, o tua tonu lava e tu ai le mea lena. Ia sau olo fai mai o luma o le fatafata. Sole. E sili na tatou see atu se isi mataupu lavelea ai le ulu i. Pei o le tasi lena tulaga fai na vaai i le aso ananafi i le aualii ia o Vega ma o Alevega ma ma Tuuu ma a. Ia. Lea la ua lea faatoa vaai Akoma ina ua a, ia lea la ave i le faamasinoga. A o le tau faaleaga lea na fai e le susuga ia Tuuu i le afioga i le Taitai Sili, ka le malamalama alii pe malamalama, mo mea o faiga o tagata ua maua le ova. A talanoa, ua maua loa le ova, sue loa se isi e tuai ai. Ia, sa ou manatu ai e faatu mai se isi o le HRPP se lafo figa le, a, e figa le, e ave le mataupu i le faamasinoga, ae tu mai luga ia, ia le FAST faatu le lafo, toe lagolago e le FAST lona uiga, e manao le FAST e ave i le faamasinoga. Ia mo mea o eki uma na mea uma lau afioga le ataatanoa o le TSA. Faamoemoe foi i latou tama la e i o le faamasinoga e faamagumalo mai le mea lea. Ui e le mafai. Ia fai mai ua sasa le patua sa kiu i lalo. O le isi la mea te vaai atu i le saunoaga fina le le a le a le a le le afioga ia le susuga ia Tuuu a. Fai mai o le aso lenei o le a fai ai le matou faamasinoga. O le a fai ai le faamasinoga o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Fono ma Samoa. Vaai i mea faufau, ae alu atu i o e leai se faamasinoga, o le ave sao lava i o i o le Faamasino Sili e whina le talanoaina. Lona uiga na faufau lelei lava le toatolu la faapea e atu loa i totonu talanoa loa le mataupu, e leai lava ma se isi na fia talanoa. Na e le malosi lava le tulai o tou Fonotoe, a, a i ai ni tou mataupu faapena, e le aumaia i totonu o le fono o le atunuu. Mea na a le tou itumalo, mea na a le tou pati. Ae le ni mea tou te manao e faamatala ni mafuaaga, o le faamasinoga. E le manaia lava le faataatiaga e Fonotoe, e malamalama ai foi lea taufaavalea e taumafai mai ai foi ia faipule e toatolu. Ia, tailo i ai po o le a se tofa a lau Afioga pea foi le Tamaitai o le Maota. Malo, malo faafetai aua e o le o le tulaga lava lena e sa sa faapea au ia e le oo lava i e le oo fua i o i le Palemene. Malie lava. A i ai ni issues foi lea ai foi e sui faipule, a, aua lea ua uma ona saunoa ai sui faipule nei i totonu o le Maota, a, e leai la se mea o le a toe oo ai fua i o i le Palemene, a. E pau lava le mea o le alu sao loa i le faamasinoga. O le, o le, o le mea sao lava lena e tatau ona fai. Because a i ai se faaletonu i lau silasila ma lau tagatagai ai, ave sao lava i le faamasinoga le mea lea. Nai lo le tau ave i o i le, i le tau ave i o i le, ia e, e tele ai foi le mamafa o le avega ia i luga o le Afioga i le Fofoga Fetalai. a, i le avatu ai fua o mataupu nei agai i o i le, i le a foi i le, i le, i le, i le Fono Faitulafono, a o lo o manino lava, e ave sao lava le mataupu lea i o i le Faamasinoga. A, ave sao lava le mataupu lea i o i le Faamasinoga, ia pei o le tulaga lea lea ua uia. Ia i lou lagono faapea, a o le ituaiga mea foi lele e manaomia fesoasoani mai o i le, i le a foi le, le Fono Faitulafono. A, ia lea na oo i ai, ia la ua toe fai lava e le Afioga i le, i le, a, i le, le Afioga i le Fofoga Fetalai le mataupu i le Sui Fofoga Fetalai lea na faia, e ave sao lava i o i le, i le, i le a foi i le, i le Faamasinoga ia le, ia le, le fiafia o sui nei o le a toe foi o e fai le faiga palota. A, but e clear cut lava le, le a foi le Tulafono ia. A, a ua e fia alu ese loa ma lau vaega, ia alu sao loa e toe fai ia le, toe fesili lou itumalo, toe fesili le itumalo, pe e te alu i o i le vaega a le, a le, a le isi Vaega Faaupufai, a, pe te nofo i i i le, te nofonofo ai i e te tutoatasi, a, ia, pei la o le saunoaga a Mauu, a, ua, o le saunoaga a Mauu lea na fai mai foi lele, a, ua, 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 ua le, ua le, ua le, e foliga e faapea, ua le manuia ia le, ia le Vaega Faaupufai a le, a le, a le HRPP, ia a o lo o taumafai ni atinae o lona itumalo. A, and I thought e le work faapena le mea lea. Ia, but anyhow, lea ua fai mai, you know, leaga o le, o le, o le, o lea ua tu i tua foi lele ma le, ma le faigamalo ia le, ia, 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 ia le, ia le, ia na ia. Lona uiga, e lona uiga e leai lava se atinae mo lona itumalo o le a, o le a toe tulai mai. A, pei la o tulaga la na foi lele lea tatou te iloa ai le eseesega o le, a, i le le o, e le o, lona uiga e sau agai i le Vaega Faaupufai, a, ae le o i ai le talitonuga atoa i le mea o lo o tulai ai le Vaega Faaupufai lea o le a alu i ai. A, o lona uiga pei ona sau foi lele pe se i maua ai sina, se i maua ai sina lelei, sina manuia mo ia. A leaga o le, o le tatou te o uma lava i le Vaega Faaupufai e manuia ai. A, aua o lea sa ou tagai, sa ou vaai au ia foi i ai, a, a o tulai mai ia le, ia le, ia le faigamalo a le Tuilaepa ma le HRPP, a, ia lea tatou te vaai ai e le faapea e alu alu lava, ia, leaga auala, leai ni paipa mo itumalo foi lele sa o, o faipule sa tu, sa, sa i le itu tetee po o le Itu Agai. A tatou a tatou tilotilo ia Samoa atoa, e leai ia ma se mea o faaletonu. A, itumalo o le HRPP, itumalo foi lele Itu Agai, tusa uma le atinae la i ai. O lo o silafia foi lava e, e foi tagata o le tatou atunuu. A, e a pei o le tulaga lena i lau vaai i ai foi lele, i le saunoaga a Mauu, i le mafuaaga na alu ese ai. A, lona uiga e alo atu ai i le amataga e ese le mea la e, la e i ai lona finagalo. A, e le i faapea ua talitonu atoatoa i le, i le Vaega Faaupufai lea ua, ua agai i ai. A, ia e to, koiga tagata foi lele e tu sengi, a, e tu sengi foi lele i mea nei foi lele e alu lava la e tilotilo po o fea se mea e maua ai se, e maua mai ai se, se, se kalo ma se luau, ia, na oso ai lea. Ae tiai lava le, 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 le mafuaaga tonu lava lea na, na foi na, na, na filifili mai ai i le Palemene. Na ou toe vaai foi ananafi i le saunoaga a le tuua o le, o le afioaga lea, lea e, i totonu o le itumalo. Ia la foi e toe fai mai lava le tamaloa, ia, e, e le, e le i talanoa mai lava i le mea lenei. A la o le mea na palota e le, o ia na palota e alii ma faipule, a, ma tagata palota uma o le nuu, a, ia lea ua alu atu mai e le i sau e vaai au, na alifo alu vaai ia mo mea o faifeau, a. Ae o le mea sa e tatau lava i le afioga i le faipule, a, talo se fono a le, a le itumalo, ia ona faapea atu lea, ia, lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o lea ua ou, lea ua ou, le a ou fuafua foi lele e sue, e, e sui lau Vaega Faaupufai. A, na faatali lea i ai mo se tofa, aua o latou na e faia le tonu. A, ia, o le tulaga lea ua alu alu lava te u fai mai, o lea ou te i i le, o lea ou te i i le a foi lau, ua ua ou fia alu ese leaga e leai se mea e le maua mai ni atinae i le mea lea ou te i ai. A, mea tamalii, aua o lo o faapena ona aumai le faaaloalo ia a alii ma faipule ma tagata palota o le itumalo, lea ua ave le faaeaea ia oe e te alu ia fai ia ma suli o lou itumalo ia i totonu o a foi o faiga upu a le tatou Palemene. Pei o le tulaga lena Toleafoa foi lele, e tatau lava ona matua mafaufau lelei i sui a latou gaoioiga o le a fai, ma logo lelei aloaia le itumalo a Toleafoa ma Maenu. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa. Ia o le tulaga tonu lava lena na ua e saunoa i ai. Mataulia o le taimi aua e le faapea ua oia le aiatatau a tagata. O le mea tonu, e le o toe i ai sana aiatatau i le taimi lea. O lana aiatatau sa i ai i le taimi muamua, o le tau i le itumalo o le vaega e fia palota mai ai. Na omai loa lea o le itumalo e palota mai pe afai o le FAST ia po o le HRPP po o le Tautua. O la la ua uma ona tau i ai lana aiatatau. Ua uma la, o le aiatatau la lea e totoe nei, o le aiatatau, a e manumalo mai loa, o le aiatatau la lena a le itumalo po o tagata toatele. E te toe foi la i tagata toatele ia na palotaina mai oe, ia ua ou le fiafia i le tou aiatatau. Ua ou manao ua vaai atu e le maua mai se tatou manuia. Pe a auē o le tulaga, ua ou vaai atu e oti ai le mea a tatou. A o toe, ou te manao ou te toe alu i le pati lea a le FAST, e lelei leaga e tele latou fiafia e maua. Ia, ona toe ona toe fai foi lea o le faaiuga le aiatatau a tagata toatele Atanoa. Pei o le tulaga lena. Ia, a i ai se isi mataupu Atanoa e te fia saunoa mai i ai? Ia, lelei, lea se i ou tali atu i le susuga ia Chris. Chris, e le te talanoa mai faapea o aoai atu, e le o aoai atu se isi, o lea e faamalamalama atu ia, ia tulaga o lo tatou vaavaai ai nei. E le faapea la ua aoai pe tau faamalamalama atu ia tatou tulaga lea e i ai. A na faapea e ni tagata popoto, tagata ia e taitaia le tatou Malo, e le oo le tatou Malo i le mativa lea e i ai. O le mea sao lava. Lea sa tulai mai le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai i le HRPP, leai lava ma se mea na faaletonu ai ua lalo le atunuu, leai ma se mea faaletonu. Tali atu la i lau susuga, mea na e iloa ai mo le eseesega o tagata. A faapea e atamamai le FAST, e le oo Samoa i le tulaga lea ua ai pau mamoe. O le mea sao lava lena i lau susuga Chris. E le faapea ua fai atu se isi, e leai se isi, o ai la fia aoaia ia vale ma mea o vale, mo le tau faavalea le atunuu. Ae loa e poto ia le afioga ia Tuala Ponifasio, alu e totogi le tupe a le tamaloa, le palagi. O le mea lena e focus ai tatou ia tau o tagata faasalalau. Vaai o la e tele le mataga o Samoa, o lea e faia e le afioga ia Tuala Ponifasio. Mea lea O le sui Palemia. O le sui Palemia o le atunuu. A outou fia malamalama la mo tagata atamamai, e atamamai la tagata e o faatau ni, ni masini o isi tagata. Mea lea lau susuga Chris, toe faafoi atu ia te oe, se i taaalo malamalama. O tatou, tatou le o e faaleaga se isi tagata. O lea e tiga le loto o Toleafoa i le mea ua fai e Ponifasio e tau ai le igoa o Samoa ma le Sui Palemia o le atunuu nei. Tatou uma lava, aua ne i i ai se isi faapea e le manao le isi e aoai le isi tagata, o tatou o tagata ua matutua. Mea lea lea lau susuga, toe faafoi atu lava ia ou mafaufauga ia te oe. Ma le faaaloalo lava. Atanoa. O le isi la mea Atanoa, lea na saunoa lava le afioga ia Ponifasio i le aso ananafi, ioe, ia tautuana, a, ia totogi uma lafoga o tagata. Ioe, ia manuia ai le taumafaiga. Lea ua sii i luga mai le 10% i le 30%. A, vaai le taugata o le soifuaga, a o lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, e afe ma afe auala e tuu ai i lalo le tau o le soifuaga. A o lea ua sii i luga le tau o le soifuaga. Faatoa manino mai ananafi mai ia faamaoni mai tagata e totogi ia tax. O le a le mea la ua le totogi ai tax a faifeau pe a faapea ua talanoa i tagata? A o lea e tumu le fale sue koko ma fale faamama toto e tumu i faifeau ma latou faletua. E faafefea la ona fai mai ia faaupuga faapea ia faamaoni tagata uma e totogi le tax? A o lea a tatou vaai i fale sue koko lea nei, o lea, o lea e tumu i faifeau ma latou tagata ia e le totogia ni tax. O le a le mea e le faasao ai loa i i lea avanoa ua manaomia e le atunuu galulue faatasi, totogi uma tax. E fiafia la e sau e, e matuai kili lava nai tagata ia e, ia e maulalo le income. Ae faafefea la tagata ia? Le mea tonu lava lena sa ou faatali ai se taimi umi, a, se i tupu mai la mea nei se i faamatala atu. O le a la le mea ua sii ai i luga le tau o le soifuaga? Leaga sii i luga le tau o le soifuaga, o le a? O le tau, le a fika o le miliona, e tatau ona faapea a uma loa le le 5 ma, le 6 masina ua tatau ona alu le 500,000. Pe a faapea o lea ua faamuamua mai le 150,000. O le taimi lenei ua tatau ona 500 mai le itumalo, e leai se mea. Na o le 150,000. O le mea la lea e fai atu nei, pei se mea foi lea e sumalie ai nei tagata le faavalea o le atunuu. Malie lava. Lea la ou te fai atu nei i le susuga lea, se faamolemole, e le faapea ua ua ai se polokalame faaleaga mai Toleafoa faapea lea, leai, faamolemole, o lea e tu lava Toleafoa ia. La e malamalama lelei lava tagata, mautu lelei Toleafoa ia, lea lelei le manage ina e Toleafoa o lona aiga ma ona mea e fai. Se i vaai la lau susuga Chris po o le a ituaiga tagata e te i ai. E tutusa outou ma le toatele o le au faasalalau gaoi ia e i ai. Ia tagata ia e faasalalau mai nei, te tele o tagata no life, low life. O tagata maualalo. Ae tau tatala mai, e le faapea ua e ofu mai se suki ma e fusiua ma e faapea ua e tasi kai le mea faapea lea, leai, you're not okay mate. O le okay o le tagata, i vaavaai le isi tagata i le isi tagata. O lea la te vaai nei i le isi sui faasalalau lea e faaleagaga le polokalame nei, e le, lea ua fai atu loa uma ona avea i le faamasinoga, lea ou te, ou te agai i ai. E tele lava le mea lea ou te agai i ai. A o le mea lea ou te fai atu nei, e le faapea a fai mai le tagata na o Toleafoa e, e a ma a ma a ona tou faapea lea, leai faamolemole uso. E le faapena le faiga o le mea. E lau ai i ou tala lou valea ma lou faavalevalea. E faapena uma lava tatou. O lea e talanoa atu le foa ia Ponifasio, i le gaoi o Ponifasio, nofo whākau le pako. Whākau le pako o le pālagi. Tau ai le igoa o le Sui Palemia o Samoa. E leai se isi o tatou e fiafia i nā mea. Ko te fiafia ai. Ia, ia malo. Tanoa, ia, tatou o ese ia ngā ua pako. Ia, ia malamalama lelei tatou. Ua faaosooso foi e Chris i luga le koko o le afioga i le Tapaau Faasisina, ia ui lea, ia, tatou onosai. Vaai, kou te fautua mai nei foi ia te au o le a ma le a ma le a ma le, a le mea la na e lelei ai e tasi lava lou faasuluga ae Ae Atanoa, e i ai se isi mataupu e te, aua na e lelei ia lau afioga na e te i ina, aua na ou fai atu i si au fanau, Fetagofi faatau se kou pusa, se kou pusa mamoe ia ma tou o ai loa lea i Savaii, a. Ia ma lou manatu a, ai e pei o, e taofi loa si au fanau pue mai fai mai, Mum, e le o toe i ai ni mamoe faapena i nei i le mea lea. O mea ia lea ou te vaai ai na e alu atu soo ai Mike ma faatau atu ana mea ia e fafaga ai ana taifau. Ia ma le aumaiga i luga o le ata, faapea, oi sole, oti le mea. Ia faatau ni kou pusa ma, kou pusa moa. Ua iloa foi tatou o matou ia malaga atu ataatanoa i ina. O le taimi muamua lava le taimi lena la e feoloolo le taga. E lona lua loa vaiaso. Ia, e atanoa, ia pe i ai se isi mea e te fia saunoa i ai. E leai, ua, ua le faafetai lava foi i lenei taeao ua tatou faasoaai foi lava ia foi i tulaga nei. E pei lava foi ona avatu foi i le amataga o lau faamatalaga mai Samoa nei, ia o le tulaga foi lele i le toe agai mai o le o le a foi o le o le faamai nei o le Koviti-19. A, o lea ou te tilotilo i le tulaga foi lea o le alu alu o le o le o le ua, ua tatala uma ia tuaoi, ua faataga tagata ona omai toe malaga. O lea a la ua e oo mai i le taimi lenei, e le o tulaga lelei mai lava ia le le atinae lenei e tatou o le turisi. Manatua e a foi e 500 miliona tālā le worth o le atinae lena o le turisi i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, e le o maua e le tatou atunuu le seleni lena i le taimi lenei, a o le seleni lena sa maua mai ia i tua atu o le tausaga 2018. Ia, o nai polepolega lena o lo o i ai. Ia pei foi ona saunoa Toleafoa foi lele i lafoga a foi a i lafoga a faifeau, a, lea ua uma ona toe faamagalo, ae sa maua mai ai le $500,000 i le tausaga. Ia foi ia mai faamaumauga e $500,000 i le tausaga. A, ia, o le mea la lea ou te faanoanoa ai foi au ia, a, ona ina ua taofia le, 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 foi le Tulafono lena, sa maua mai, na o nai faifeau lava a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, e le i totogia latou lafoga. A, ae ua, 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 E le o faifeau uma a le EFKS? Ioe, ua agai uma lava ia Ekalesia. Ekalesia Metotisi, Ekalesia foi lea Katoliko, a Ekalesia Mamona, Ekalesia tetele uma le tatou atunuu, na agai uma lava e totogi a latou lafoga i lo latou lagona, le latou lagona, a, o le mea tatau, totogi le lafoga a faifeau. Ia pei o lea lava sa, sa faatuiese mai ai ia taitai o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. A, ia lea na iu ai lava na toe suia le Tulafono ma, ma foi ma, ma aveese ai loa pe soloia mai totonu o api Tulafono a le, a le a foi o le tatou atunuu. Ia pei la ona e saunoa Toleafoa i le, i le vaega lea, ia a o le tele lava foi o alii ma, ma faifeau mo latou faletua, e manaomia ia le, ia le auaunaga lea, a, le auaunaga lea o le faamama toto, a, o le faamama o le, o le a foi o le, o le toto. Ia, a, ananafi lea sa tatala ai foi ia le a, galuega, galuega ia a le HRPP sa fai. O le galuega foi lele lea e fai nei i, i Leififi, ia lea na tatala i le aso ananafi. O se nofoaga autū foi lele mo le, a, mo, mo tu ma aga a le tatou atunuu. A, lea la ua, lea ua faatu nei i le mea lea sa i ai ia le, a, ia le Matagaluega o le, o le Matagaluega o Aoga. Aua lea ua aveese mai i ina, a lea ua tuu ua, ua tu ai la le fale lea, le fale tele lava ma matagofie. Ia lea sa faataunuuina, sa umusaina i le aso ananafi. Ua uma foi ona umusa ia se isi foi galuega sa gafa ma le, ma le faigamalo a le HRPP ma le Susuga ia Tuilaepa, ia lea ua toe faafou ai foi lea ia o le fale, ia e, e gasolo i ai ia, ia i latou o lo o faamamaina o latou toto. O le taimi lenei, ia, a, sa masani ona 20, 30 tagata e, e mafai ona faamama toto i le taimi e tasi. O le taimi lenei i le fale fou lea na tatalaina foi i le vaiaso lenei, ua mafai ona faamama toto o tagata e 60 i le taimi e tasi, ia, i le Matagaluega. A, o lona uiga, o suiga tetele lava ia lea ua i ai nei i totonu o le tatou atunuu. A tilotilo foi ai i le taimi lenei o lona uiga, e le o alu lava i lalo ia tagata e faamama toto. Tatou te iloa lelei o le tatou atunuu o Samoa, a, o lona uiga, ia o le a alu ai lava i luga. E tatau ona toe saili se isi nofoaga tele atu e toe faatele i ai ia le, ia le auaunaga, aua e le gata o le auaunaga lea ua gafatia i totonu o le tatou lotoa o le, o le, o le soifua maloloina i Motootua, ia a lea foi ua alu le, le, le galuega lena la ua fai i Savaii. Fai foi i Savaii ia le fale faamama toto. A, ia o lona uiga, ia o se, o ni, o ni tulaga ia, o ni tulaga tatou te moomia ai le seleni, ia mai lea taimi ma lea taimi. O lona uiga, ia ona ou fai atu, 60 nofoaga fou ia ua, ua, ua foi ua, ua, ua agai ai tagata ia e faamama o latou toto, ia o lona uiga, e faapea lava ona agai pea i luma ia le, ia le, ia le toatele o tagata e, e manaomia foi ia le, lenei auaunaga. Ae pei o ni vaega na se lua foi lele, lea ua ou talanoa atu ai au ia le tatou atunuu o lo o laalaa pea i luma, ia e tatau la aua e le faapea e gata ai i i le a, i le Tala o le Tupe lea sa lotea i le taeao nei, a, ia ua i ai foi faamanuiaga ua mafai ona avatu i, a, ua, ua mafai ona avatu i, ia foi i tagata o lo o maua ia le, ia a, le tulaga foi lele o le, o le penefiti lea e maua pe le taua foi lele o le, a, lea e a foi e, e, e tuusaunoa i ai ma tuuavanoa i ai le Malo ia i latou ia o lo o ola i lalo o le, o le a foi o le, o le, o le, o le penefiti foi lea e maua e latou i masina taitasi. A, ia lea ua i ai foi nisi faamanuiaga faaopoopo mo, mo i latou o lo o i lalo o le, o le, o le category lena. Ia, e pei o tulaga na, e, o lea e alualu pea i luma le tatou Malo, ia, e manaomia le tele o le seleni. A, e manaomia le tele o le seleni. Ae fai lava la sina popoe foi lele i le tulaga foi lele, ia, e tatau lava ona lava le seleni a le, a le tatou atunuu e faatino uma ai ia fuafuaga nei e a foi e, fuafuaga nei e fai. Pei o le tulaga lena Toleafoa ma Aenuu foi lele o lo o mataitu lelei lava le tulaga o lo o i ai tatou seleni, aua o le galuega lena e fai e le Tamaitai Minisita o Tupe, ia a o lo o, o lo o mulimulitai ai foi ia le tilotilo foi ai i totonu o le faagaoioiga o tupe a le tatou atunuu. Ia ne i te i ua alu alu fai mai ua leai se mea, ia ae le iloa pe vavega tua tatou, o fea le mea o le a tua i ai tatou. Ae pei o nai vaega na Toleafoa ma Ainuu o lea lava o lo o tulimataia lelei e le a foi e le tatou polokalame, ia atoa ai foi ma nisi o le aufai taulaulu i le itu tau seleni a le tatou atunuu, ia i le tulai mai pea o faafitauli e tele i totonu o le tatou atunuu, ia ae tatau lava ona gafatia ia i nai seleni utiuti ia o lo o tatou maua mai i lea vaega ma lea vaega, nai lo le mea foi lele o le faaalu, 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 ia toe sue atu laia ua leai se mea. Ia o le tulaga lena, aua e leai lava se isi o tatou e le a foi, o le loto e gaugofie lava mo le tatou atunuu pele o Samoa, ae o le mea taua o le mafai lea ona sustain ia ma le affordability e tatou, ia e mafai ona tatou ola ai pea i le tatou atunuu faapelepele o Samoa, Ainuu ma Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatānoa o le tiasā. Manaia foi au saunoaga e tusa foi ma le tatou faamai o le Koviti. E faapena foi matou i inei. O le Koviti lava, o au foi na uma loa le polokalame i le Aso Sa, ia, ou alu loa ou sauni, ou alu loa foi ou taotooto i le falemai. Ia, o le fesili muamua lava lena i le fomai, ia, pe ua fai ou tupe ou te maua i le Koviti? Fai atu ai, leai, ua le toe i ai se Koviti. Sau ai loa lea ma le tala i tua po ua atoa ia tui e fa o le Koviti. Fai atu ai, leai na o le tolu. Ua lava lea tolu, ua le lava ai le tino tauave nei vailaau ua saga tatui i totonu. Ia, a o le mea lona lua lau Afioga i le ataatānoa o le tiasā, o le tatou tamaoaiga lea e maua mai i turisi. E ia te au atatanoa, e le toe alu i luga le tatou tamaoaiga lena. E pau ai pea ma alu ai pea ma pau ai pea i lalo, ona o le mafuaaga e leai se tatou vaalele. O le mafuaaga lena e leai ma ni turisi e fia o atu e tafafao i Samoa i se tau taugata. O le a ola i Samoa la le ua taugofie mai Fiti na o le 500 return. O le a la le mea o le a o ai i le 2000+ i Samoa? Ona o le mafuaaga e le mafai ona e leai se tatou vaalele. E le mafai ona tatou faatauva ma vaalele a Fiti, Niu Sila ma Ausetalia, leaga e leai se vaalele. O tau lava o pasese e fai atu ai Fiti, Niu Sila ma Ausetalia, o le mea lava lena e oono le Samoa e totogi ai lona pasese. E oo lava la i turisi Samoa, ia ua seasea lava se turisi Samoa ona toe fia alu foi i Samoa ona o le tulaga lea. Lau Afioga i le ataatānoa o le tiasā, e le mafai la ona tatou toe o i luga se tamaoaiga pe afai e leai se tatou vaalele, ae ou te talitonu e uma lelei le faigamalo lea, latou te le toe iloa avatu se vaalele leaga latou te le iloa fai ni vaalele, e le pei o Tuilaepa ma Fonotoe ma le ma le mamalu o le HRPP e lelei le latou tamaoaiga o mafaufauga e aumai le alii leaga mo le loto mama e ave uma i ai e le Alii, ma le faamamafa o le tatou mafaufauga faaleagaga o lenei aso, olioli. O tagata ia e olioli i le Alii, e olioli ina foai atu lea i ai e le Alii o mafaufauga lelei. Ae ataatanoa, talu ai ona o le tatou taimi, tuli pea, ia, toe lua lava nai aso ia e totoe, ia ona malolo mai loa lea o Toleafoa i ana galuega mo malologa o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, po o le a lou finagalo, pe i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, ia, aumai tatou tala fou ma maua foi le avanoa e te saunoa ai i se isi mataupu, Atanoa. Faafetai lava. Ia, faafetai lava Ainuu ma Toleafoa mo le talatalanoa foi i lenei taeao. Ae ou te lagona, ia, o le a tatou alu sao loa i tatou tala fou, ia, o lenei taeao, ia, ona faamavae ai foi lea ma le tatou polokalame, ia, mo lenei aso, feiloai ai i le aso a taeao pe a avatu i ai ia le soifua ia ma le ola o le tatou atunuu. A o tala fou o lenei taeao, auina atu lea i le lagolago mai e le kamupani a le Natives Events and Harrods ma le Town Area Services o Vaitele ma Saleufi. Numera o le telefoni o le 768 o 884 o le 764 7445. Pulea le kamupani lenei e le susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Cathy, Cathy Faaolotoi. Momoli atu foi le faafetai i le susuga ia Miti Edwards ia ma le HRPP Supporters Group i Malepone i Ausetalia. Tala o lenei taeao. O faipule e toatolu o le HRPP lea ua faamavae mai le Vaega Faaupufai o le agai nei i le Faamasinoga Maualuga, pe e solitulafono pe leai foi la latou faamavaega mai le HRPP, ae agai e tutū taitoatasi pe ua tatau loa ona agai e toe fai a latou faiga palota laiti mai o latou itumalo e pei ona faatonu mai e le Tulafono Faavae. O le tofa ia Tuuu Anasii mai le itumalo o Faaalaalafaga o Siumu, o le tofa ia Ale Vena Ale mo le itumalo Faleata 4, ma le fetalaiga ia Mauu Siaosi Puepuemai mai le Vaa o Fonoti, ua maea ona faaalia faalauaitele le o ese mai le HRPP, ae fia auai atu e sui tutoatasi i le Palemene, peitai e le o faatagaina lea tulaga i Tulafono o le Palemene. Ua maea ona faamanatu e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Tulafono lava ia i teuteuga o le 2019, o lo o manino ai e logo le Fofoga Fetalai, logo loa le Ofisa Sili Faiga Palota, ona toe foi loa lea e fai a latou palota laiti, ae tatau lava ona toe foi mo se finagalo lea na palotaina mai latou i le Palemene. O le faamavae a Tuuu Anasii ona i lona manatu, o suiga na fai toatasi e Tuilaepa e mafai ai ona ia taofia sui mai le fia o ese loa, o ese loa e aunoa ma se faalavelave. Ua fia alu ese Ale Vena Ale ona e manatu o le Tulafono o le Faiga Palota ua aiaina ai lona saolotoga i le vaega e auai ai ma le tofa ia Mauu Siaosi Puepuemai o lo o teena lona moliaga na ave lana faafetai i lona itumalo mo le latou lagolago. O le maea ai o saunoaga tetee a sui nei, na agai ai loa le Sui Fofoga Fetalai Auapaau Mulipola e avatu loa le mataupu i le Faamasinoga Maualuga mo se faaiuga. O le aveina ai nei o le mataupu a sui faipule nei e toatolu, o le faamalolo le tumau ai o le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma le Sui Taitai ia Lealailepule Rimoni Aiafi, ma le toesea ai o le Afioga i le sui usufono o Papalii Niko Lee Hang, ua ono ai nei sui faipule o le HRPP ua le o auai i taualumaga o le fonotaga a le Palemene. O le taeao ananafi na toe usui ai le fono a le Palemene a Samoa i Mulinuu mo le toe faaiuiuga o ana galuega mo lenei tausaga 2022. O le Tamaitai Minisita o Tupe, le Afioga ia Mulipola Anarosa Molioo, na saunoa e otooto mai le aofaiga o le tupe ua fuafuaina mo le faaauauina o galuega faatino o lo o faamuamua e le Faigamalo mo le isi 6 masina e faaiu o le tausaga o le Tala Faatatau o le Tupe 2022/2023. O le seleni la ua fuafuaina e faaalu i galuega o lo o totoe mo masina e 6 faaiu o le tausaga faaletupe 2022 i le 2023 e $13.9 miliona tala. O nisi o faamanuiaga o le a maua mai le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe o le faaopoopoga e $150 mo tagata o lo o penisione, $50 i le masina mo masina o totoe. O le isi o le $100 le tausaga o lo o tagata le tausaga o lo o penisione mo i latou e le atoatoa le malosi. Ma o le a maua se meaalofa e 2% mo tagata faisaofaga i le NPF e totogi atu i le aso 23 o Ianuari o le tausaga fou 2023. Ma e totogi sao lava foi lenei faamanuiaga ia nei seleni i tagata sa faisaofaga o le NPF. Ua sauni nei le tamaitai loia le Afioga Magele Leone Mailo i se talosaga toe iloilo i le Faamasinoga Maualuga e toe iloilo ai se faaiuga na faia e lea faamasinoga ma faamaonia ai na toe faia ma suia e le Afioga Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu lana uili ae le i maliu. O le amataga o le masina nei na maua ai le faaiuga o le mataupu lea na molimau ai le faletua o Patu le Afioga Iliganoa Daphne Sapolu o le uili a Patu ua suia ona ua uma na fai atu Patu ia te ia ae le i maliu na o ia lava e penefiti i lana uili. saunoa le Afioga a Magele ua uma ona faatonuina o ia Iliganoa e toe faaulu le apili i le faaiuga o le Faamasinoga Maualuga, ma o le tulaga lena o le a i ai. A o faagasolo le iloiloina o lea mataupu na valaauina se tagata e poto faapitoa i tusitusiga ma senigalima e tali i se tasi o tuuaiga a le itutagi i se eseesega laitiiti i saini a le Afioga Patu Tiavaasue Falefatu Sapolu a o soifua. Ua faaalia e le Alii Sui Pule o le Matagaluega o Tupe Maua ma Lafoga, Seumanu a Ieni Shepherd, ua agai nei le Matagaluega e faamamalu nisi o vaega o le Tulafono mo le aoina o faamatalaga e tuuina atu e le aufaipisinisi e mafai ai ona faamanino ma faamaoti le tagata po o ni tagata e onaina sao lava lea pisinisi ma lea pisinisi. O le toe teuteuga fou o lenei Tulafono 2022 ua faamautinoa ai nei o faamatalaga e tuuina atu e se tagata po o ni tagata o le a faamaoti ma iloa manino ai lava le tagata tonu lava e onaina lea pisinisi ona o le tele lava o le taimi e le o manino lelei lea tulaga ma e le o iloa lelei ai le tagata e onaina sao lava ia sea pisinisi. Ua galue nei le Matagaluega e faamamaluina le Tulafono e amata atu i le taimi e talosaga ai le laisene e faagaoioi ai se pisinisi ma le agaga maualuga o lo o mulimulitaia uma lava manaomiaga o le Tulafono e puipui ai tagata o le atunuu e le gata o le talosagaina o se pemita e faagaoioi ai se pisinisi pe o le toe faafouina o se laisene e faatino ai pea ia sea pisinisi. O le amata faamamaluina lea Tulafono mai le aso 1 o Ianuari o le tausaga fou 2023. O le suiga autu lea o le a faamamaluina nei, o le a matua faamaoti lelei ai lava po o ai moni lava e ona lea pisinisi. O le a mamata faamamalu ai o lea faiga, o le a mulimulitaia ai foi e Samoa manaoga faapitoa mo le galulue vavalalata ai pea o le Malo o Samoa ma le Faalapotopotoga o Tamaoaiga mo Atunuu o Eropa, le OECD. Tala faaiu o le Aso Sa na tea nei na valaauina ai se fono faatopetope a le Kapeneta e talanoa ma faamaonia ai le faimalaga atu o le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, Leatinuu Wayne Fong, mo le siakiina faatopetope o sona gasegase i Niu Sila. Na faamaonia i lea fonotaga le totogiina lea e le Malo o le $75,000 tālā Niu Sila o le vaalele faapitoa lea na ave ai ma le $6,000 tālā Niu Sila o lana alauni e aumai i lalo o le seleni a lana Matagaluega o lo o ia vaaia. Lata mai nei na tofia ai Leatinuu Wayne Fong mo se taimi le tumau e avea ai ma Sui Palemia a o toesea Fiame Naomi i se fonotaga i atunuu i fafo. Ma na tofia ai foi o ia o le Minisita o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ina ua tulai mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le tausaga na tea nei. Tala na mai Samoa i lenei foi vaega o le taeao ma lenei aso. Faafetai ia le faafogafoga mai. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataata noa o le tiasa, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu a o e saunoa, ia aua le moli mai o tala i mea o tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. Ia faamalo le tautua atunuu atanoa, ua le gata i Samoa lau tautua ua oo mai i tuluiga e fia o le lalolagi, oo atu i ai le malosi o le auaunaga o le tatou leitio. Tau ia ina ia agalelei le Atua pulepule tetele, foai pea le malosi i le tino, aemaise foi le soifua maloloina, ia tatou te mafuta ai pea, ia ma faaauau pea lau galuega o le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu e ala i tala i mea tutupu o le a tutupu ma tala moni mai Samoa i si o tatou Malo. Ia lea foi e faalogologo atu, ia na faia foi le fono faatopetope a le Palemene i le Aso Sa, pei o le saoga lea lau Afioga i le ataatanoa o le tiasa, ia e le uma lava le fiafia o nei tagata e soli Aso Sa. Ioe. Ia, agalelei pea le Atua ia te oe Atanoa, maua pea le tatou fesootaiga. Ia, e avatu lea avanoa, ia pe i ai se isi mea e toe fia saunoa i ai, ia, ae ma tau taumavae mai ai foi le mamalu o le atunuu, Tatou toe feiloai foi i le aso a taeao pe a pule alofa le Atua e moli i ai lou soifua ma so matou ola atanoa, a ia manuia tiute ma faiva o toega o lenei aso. Ia, malo faafetai, faafetai atu mo le avanoa e Nuu. Ia, avatu ia foi lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, ia, e faafogafoga mai pea ma taputapuai mai, ia, o faagasolo foi faiva o le tatou polokalame o lenei aso. Momoli atu foi le faamalo ia i latou o lo o faatasi mai i luga i upega tafailagi, o nai o tatou matua matutua i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise ai foi ia lau afioga, lau susuga Ainuu, lau afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia mo le tatou fesootaiga foi ia i lenei taeao, ia ma le faamoemoega autu, ia faapena ona taitai pea le tatou atunuu i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ia puipui malu i tatou, ia i lenei foi aso ma fuafuaga aemaise le agai atu ia i le Kerisimasi ma le tausaga fou o lenei tausaga, ia faapena ona alofa le Atua fesoasoani ia i lavasiga uma lava o le tatou atunuu i lenei aso. Ia, o le a toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame ona tatou feiloai ai lea i le aso Tofi a taeao. Ia, e faamalulu atu foi se upu le tautamalii i lau faafofoga Samoa, lafo i nuu le aiga. Ieova e tatou mavae ai i lenei foi taimi o le taeao, tatou feiloai i le aso a taeao i lona alofa ma lona agalelei. Ia, ae faasoifua ia le paia maualuga o le tatou atunuu, lau susuga Ainuu ma lau afioga Toleafoa ma Mike i lenei taeao, faasoifua ia seia aulia le aso a taeao. Faasoifua. Soifua ia Atanoa. Ia, o le tatou polokalame lena ma le afioga i le Ataata Noa o le Tiasa. Ae aua ne i galo le tatou kamuta. Fai foi e fia faua sou fale, ia, tatou kamuta, ia, po o galuega o le, se galuega o le Ekalesia, maota o le Ekalesia, ia, po o le laoa foi, po o le maota foi mo tapuaiga i le Atua, ia maua le avanoa e te valaau mai ai i le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Moananu i le telefoni 0406 187 943 0406 187 943, ia mo sana fesoasoani. Maua foi le fesoasoani tele mo le tusia lea o se ata, ia se galuega e pei ona e fuafua i ai, a le o lou maota, ia po o lou laoa, ia po o le falesa foi po o se hall, maua le faamama avega, ia e tusi lava foi e le faletua ia Marina Leata, ia ma tilotilo i ai po o le saoga tonu lea. Aua foi o tatou, a tele lava le faamatala ia i le gutu ma ae le malamalama seiloga lava ua avatu le ata, faatoa iloa tonu lava le tulaga lea lea e manaomia e fau ai le fale. Ia, nai lo le faamatala faamatala ae oo mai ina fai le fale, tu ifo, ia ua le fetaui lava ma le mea na mananao ai le mamalu o le atunuu. Aua la ne i galo le faamama avega, ia aemaise foi le tautua alofa ma le tautua agalelei, le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Moananu, 0406 187 943, 0406 187 943. Luga o le matou api o foliga, faapea foi se mea e toe fia saunoa i ai? Leai, faafetai lava, toe maua foi le tatou avanoa tatou te toe fetufaai foi ma le mamalu o le atunuu i le aso a taeao. Faafetai lava. Malo faafetai. Ia, o le tatou o le autu ma le manatu autu po o faamoemoega lava o le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua, aua le faavaleaina i le isi Samoa le isi Samoa. Aua foi ne i faavaleaina e le atunuu le faafofogaaga a le mamalu o Samoa. Ae le faapea o se taufaaleaga, leai, matuai mamao lava le mea tau o le taufaaleaga ma le faamalamalama. Ia, o lea la ua pau lava lea o le leitio lea e maua ai le faamalamalamaga, ia faafofoga lelei i le faamalamalamaga. Afai e te le fiafia i ai, ia alu pea oe e faavalea mai oe i le itu le la i o. Ae mo le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga, faamalamalamaga le mea lea e fai, ia fua lea i ai o lau ekisi mo le isi faiga palota, pe te fiafia pea e te alu i se faigamalo kaufaavalea, po o le faigamalo e alofa faamaoni ia Samoa. Luga o le YouTube faapea foi le matou api o foliga, faafetai le faasoa faaaloalo, faafetai foi i le tou fefaasoaai faatamalii, faafetai i faamanuiaga ma le tapuaiga. Aemaise le mamalu o le atunuu mafuta mai totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, so o se tiute ma faiva, faamanuia le Atua ia te outou uma. tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, malo le tapuai, malo foi le onosai i le faigata foi i le tuuaga o tamaiti, pisapisa o tamaiti. A ia manuia lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.